Bon dia, bon dia, gloria na Dios, aleluya. Gloria na Tata. Tata, danki, oh Dios, danki, oh Dios, pe 3 di oktober ki Señor conjuntamente nos ta bin den meinte ki atrobe. Danki pa bida, Señor, oh Dios, danki pa bida. Ku nos tin awor aki den meinte ki Señor, oh Dios, 3 di oktober ki nos ta bin den bo presencia, Señor, oh Dios, conjuntamente, Señor, oh Dios. Oh Tata, den meinte ki Señor, oh Dios. Mi ta trese mi kas, kubri mi kas bai bo sanger, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu manifestá aki den. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa trese oktober ki malanta, Señor, oh Dios, i bini, Señor, den bo presensia, Señor, oh Dios, mi kas, mi kasá. Oh, danki, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu ta aki den, Señor, oh Dios. Oh, Tata, pa sabiduria, sabiduria i konosementu, oh Dios, pa tur lokual ku ta bai sosodé den mente ki Señor ta di abo, Señor. Danki, oh Dios, pa mi, Señor, oh Dios, den momento ku Señor, oh Dios, ku mi lo enkontrá, Señor. Enkontrá kos tan bon so di bo de dia djawe manera semper, Señor, oh Dios. Bendishoná ta, Señor, kada un palabra, kada un palabra, kada un orashon, así kada un adorashon, alabansa toká, Señor, dilanti bo trono, Señor. Oh Tata, lo yega manera lo dushi dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki pa bo presensia den mente aki, Tata. Danki pa bo presensia den mente aki, Señor, oh Dios, ku ta maravioso, Señor, oh Dios. Ta kosnan di bo so los pas den mente aki. Danki pa tur hende, tur hende ku bini, Señor, oh Dios, pa nan orashonnan, Señor, oh Dios, pa nan kuminsá un dia, Señor, huntu ku bo, Señor, oh Dios. Pa bo bai nan dilanti, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa bo bai nan dilanti, Señor, oh Dios, pa nan ser glorifiká, Señor, den nòmber di Cristo Jesus. Gloria na Dios. Tata, den mente aki, Señor, nos ta minerva la krus. Oh, gloria na Dios. Danki, oh Dios. Danki pa mente ki Minerva la Cruz, Señor, a bini dilanti bo, Señor, oh Dios, hunto conjuntamente, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida. Danki pa bida den mente ki di Minerva la Cruz, Señor, oh Dios, danki pa bida, Señor, oh Dios, ke la lanta mente stinki den bo presencia, Señor, oh Dios. Paso esa, Dios, oh, la lanta mente stinki den bo presencia, Señor, oh Dios, ah, oh, Tata, pa dune el apolo bai su dilanti, Señor. Esa, Señor, ta pa prioridad diariamente di nos tur, Señor Dios. Bin i yama bo danki. Danki ku nos por a bin den e lus, Señor, oh Dios, oh Tata, ku ta bo dia. E tres di òktober ki Señor Minerva La Cruz lo ta bendishoná. Oh Dios di gloria, Tata Santu, danki, oh Dios, pa bo pas i bo amor i bo grasia ku lo ba den mente ki reina riba su bida den su kas, Señor, oh Dios. Riba su ser kerinan tur, Señor oh Dios. Ora tur deseo di dje, Señor oh Dios, lo ta cumpli, Señor oh Dios. Danki, oh Tata Santo, cu e dia aki, tres october, ki lo bo bai dilanti Minerva, Señor. Bai dilanti Minerva, Señor oh Dios, manera tur dia, Señor oh Dios, pasobra el a kis pa abo. E sa cu tabata e bron, e source ke tin cu bini na dje, Señor, cuminsa su dia cune, Señor oh Dios, pa tur, pa tur cos, Señor oh Dios, ser cumpli, Señor oh Dios. E sa cu ora bo bai su dilanti, Señor, lo tin un, un, un comunion intimo cu bo, Señor, y cos grandi lo sosode den su dia awe. Bendicional e ta, Señor oh Dios, gloria na Dios, su cas, su yunan, su ser kerinan tur, Señor oh Dios, cu lo cuminsa un dia bendiciona, Señor, y cosnan nobo di abo, Señor. E oktober ki, oh Dios, ta bendishoná pasobra nos tur lo bai eksperensiá revelashonnan di Bo, sekretonan di Bo, Señor, oh Dios. Minerva tambe lo bai eksperensiá kos nobonan di Bo den su bida, Señor, pa su kas, su kas lo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, oh Dios, pa kada un konosí, kada un ser kerí di dje, Señor, oh Dios, kada un, kada un hende rònt di dje, Señor, oh Dios, ku por den hospital, durmi riba kama, unda ke lo ta, Señor, ku no ta, Ku no ta, ku no ta, ku no ta, ku no ta 100%, Señor, den nomber di Yeshua Mashiach, dor di e sanger di Cristo Jesus ku a ser derramá di ser di Calvario, oh Dios, i e yaganan di Cristo Jesus, sanashon lo bini den nan direkshon. Danki, Tata, pa e mainta aki, Señor, tu mainta tremendo, Señor, un tres di, un tres di oktober tremendo, Señor, oh Dios, ku, ku bo palabra lo ta prioridat den bida di Minerva La Cruz. E lo tin un dia bendishoná. E lo tin un dia yen goso pasobra Tata ba bai su dilanti. Ba bai su dilanti prepará e kaminda p'e. El a lanta meinta i yama bo danki p'e dia pasobra dia ta di bo Dios. Danki, o Dios, pa tur lokual ku bo lo hasi awe meinta den e bida di Minerva. E dia djawe lo ta bendishoná. Gloria na Dios! Lo bo tin un dia bendishoná, nos ruman stimá. Perseverá den e palabra i bo bistanan habrí. Ojo! Pa bo reanan tende, tende Dios mas skerpi i pa bo mira lokualnan tur ku bo ta hasi mester ta spiritual, kosnan di Dios. Danki Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa perseveransia. Den fe pa nos ruman Minerva La Cruz. Danki, o Dios, pa tur kosnan bon ku bo tin p'e den e dia djawe, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Haleluya! Nos ruman lo bo tin un dia bendishoná, un dia tremendo, un dia ku e Palabra di Dios lo ta prioridat pa bo. Haleluya! Gloria na Dios! Haleluya! Santo Robo sete. Danki, Señor, o Dios, pa e dia djawe. Danki, o Dios, pa e dia djawe ku abo lo bai nos dilanti, o Dios. Bo palabra lo ta prioridat, Señor. Bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu lo manifestá den kualke situashon unda ku nos ta, ken ku nos ta, o Dios. Pero e pa e mainta di, e mainta di orashon ku nos tur ta konhuntamente kos nobo, kos nobo nos lo sosodé, kos nobo lo bini nos direkshon den nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Danki, Señor. Danki, o Dios, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata den mente ki, Tata Santu bo ta. Oh, Tata Santu bo ta, oh Dios, aleluya. Bendishoná bo ta, oh Dios. Tata danki, oh Dios. Oh, di alaba santo robo sete. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, sí, alaba sete, rebe y alaba santo. Aleluya. E sentiria palabra ku sama Yeshua. Yeshua Mashiach, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Tata den mente ki, Señor. Nos ta tende Jaimarie Curiel dilanti bo trono. Gloria na Dios pa bida di Jaimarie. Danki, Señor, oh Dios, ku Jaimarie ka lanta den mente ki, Señor, yama bo danki pa e dia djawe. Ku Jaimarie ka yama bo danki pa e dia djawe pasobra e dia 13 di oktober ki ta bo dia, Señor. Ta bo dia, Señor, oh Dios, ku ta bo pueblo bo bai dilanti Jaimarie Curiel, Señor, i hasi tur kos, oh Dios, prome ku el a yega, Señor. Danki pa Danki pa bo pras, bo pas i bo grasia, bo amor den e 13 di oktober ki, oh Dios, den momento ki Señor ta baha riba e bida di Jaimarie Curiel, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku el a kis pa abo den mente ki Señor e bin dilanti bo trono i yama bo danki. Konhuntamente, Señor, oh Dios, nos ta trèk tur nos rumannan bini ku nan huntu den bo presensia, kaminda bo gloria ta, Señor, kaminda bo trono ta, i yama danki, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor. E bida, e bida di Jaimarie Curiel no ta bendishoná awe. Tata Santu, danki, o Dios, pa tur lokual lo ku por sosodé. Danki pa e pas i bo amor ku a baha riba bi, ku ta reina riba e bida di Jaimarie ku awor aki, su kas, su ser kerínan tur kompletu, lo risibí kosnan tremendo di bo, Señor. Danki, Señor, o Dios, ku el a kis pa abo i abo lo bai su dilanti i kumpli ku tur lokualnan, o Dios, kaminda tin ku yega, Señor, o Dios. Danki pa e portanan ku bo tin ku bo ta abri. I esun ku bo tin ku ser den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, o Dios, unda ke yega nan lo mira un hende nobo. Unda ke yega, Señor, nan lo mira ku e Palabra di Dios, e Evangelio, e poder di Evangelio, pasobra tabata Dios ku transformá. Manera Pablo ta bisa, Laga nos ser transformá den e nòmber di Yeshua Mashiach. Awe ta Yeshua Mashiach, o Dios, den bo bida. Manera tur dia, Jaime Rick. O Tata, danki, o Dios, pa e komunion ku Jaime Rick lo tin ku komunion íntimo ku bo awe, Señor, pasobra bo ta e Alfa i Omega. Gloria na Dios, Jaime Rick lo bo tin un dia bendishoná, un 13 di òktober bendishoná, pasobra bo a perseverá huntu ku nos den den ougùstùs, den sèptèmber, awor nos drenta e òktober, Jaime Rick. Gloria na Dios! Dios lo tin yen kos nobo pa bo. Ruman, para firme i perseverá den fe. O Tata, bo tambe, mi ruman Minelva, perseverá den fe. Lokual ku Dios tin pa bo ta ei, einan ta bo ta. Sai mi rik bo tambe, pero nos tin ku perseverá pa nan, pasobra nos tin ku tur kos tin un preis di paga. Den e nòmber di Yeshua, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, aleluya! Gloria na Dios, aleluya, sí Señor, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, aleluya, gloria na Dios, sí Señor, aleluya, Yeshua, Yeshua, bampe, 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 hermano, HaMashiach, Lion of Judah, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo. Santo Dios, si Señor. Gloria na Dios Tata, nos ta trece Andries dilanti bo trono. Gloria na Dios Tata, ta un pastor di cas e ta. Tata, cuminsa revela bo mes den e bida di Andries, Señor. Laga Andries sa, Señor, oh Dios, algo ta sucediendo spiritual. Oh Dios, gloria na Dios Tata, danki pa e palabra cu lo bira bibo den bida di Andries. Danki, oh Dios, pa locualnan di abo cu ta sosode den bida di Andries. Danki, oh Dios, e kaminda ku Andris, Andris ta kana, oh Dios, ta pa bo gloria. Danki, oh Dios, ku Andris, oh Dios, ta aba prepar'é, Señor. Danki, oh Dios, pa konhuntamente, Señor, e, e, e lo yega kaminda bo ke petá, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, revelá bo mes, revelá bo mes mas kos den bida di Andris, p'esá, Señor, oh Dios, ku e ta yamá pa un trabou grandi di bo, pa, pa, pa bo palabra por, por bira bibu den dje, oh Dios, pa bo por ministrá. Pa e pa bo ministra dor di Andries su bida na e pueblo, Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki. Danki pa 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 conjuntamente Andries lo bai lo bai bira lo bai bira e hende cu bo ke pa e ta. O Tata, danki pa bo gloria cu lo manifesta den su bida. Unda ke yega nan lo mira, nan lo mira Andries mas, pero nan lo mira bo bo gloria manifesta. Nan lo mira e poder di evangelio. Gloria na Dios. Bendiciona Andries tambe ta den mi hinter ki aleluya. Gloria na Dios mi Nelson bo tambe ta bendiciona gloria na Dios aleluya danki oh Dios gloria na Dios si Señor Hamashiach Lion of Judah si Señor Ora ba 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 senti arabasonto wa Hamashiach Lion of Judah. Sí, Señor. Vaya ma Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua Hamashiach. Lion of Judah. Mainta sneaky ta tremendo. Ora bo tin gozo, ora bo ta drenta den e plenchi di Señor ku alabansa i adorashon i orashon, oh Dios, pa, oh Dios, Dios ke pa nos lanta mainta sneaky i Bai p'e, trèk tur esunnan ku ta drumí na Tata Santu Stima ku danki. Danki pa bo Spiritu, o Dios, ku ta manifestá den tur esunnan ku ta drumí ainda, Señor, o Dios. Ora nan lanta, Señor, nan bini den bo presensia. Gloria na Dios! Laga bo Palabra, Señor, o Dios, laga bo Spiritu Santu manifestá den kas di tur, riba nan kama, den nan soño, Señor, o Dios, pa nan por bin huntu ku nos tur, o Dios, pa nan por kuminsá kai den drive bèk. O Tata Santu, di hasi orashon promé ku nan kuminsá nan dia, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Tata Santu, den mainta ki Señor Dios nos mester, nos ta bini ku nos ruman stima Julie Sedora. Julie, bo t'ei? Aleluya! Bendishoná bo ta e trese òktober ki tambe ku bo lanta, Señor, ku bo lanta, o Julie. Bini, o Dios, manera Dios ke a spera ku bo tra ku Dios. Bini den Dios su presensia. O Tata, danki, o Dios, pa bida di Julie. Danki pa su ser kerinan, Señor, o Dios, su kas, su ser kerinan, su yu, su nietu, o Dios, Chandel, o Dios, den e nomber di Jesus. Tata, danki, o Dios. Danki ku Julie ta perseverá, Señor, huntu ku nos, o Dios, di bini den bo presensia, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo gloria den su kas, bo Spiritu Santu ku ta manifestá den su kas. O Dios, bendishoná bo ta, Julie. Julie, awe Dios ke mustra bo algu, o Dios ke bisa bo, bo ta, bo ta. Bo ta kanando un bon, bo ta kurendo un bon kareda. Bendishoná bo ta, pasobra Julie, e palabra no ta bai bini bashí. Algu ta sosodiendo den bo bida, Julie. Bo no por mira ainda, pero Dios sí sa. Dios sí sa, pasobra bo ta parando firme. Bo ta, bo ta bringando un bataya tremendo i bo ta viktorioso. Tata Santu, danki, o Dios. Danki pa kada un bataya, danki pa kada un kos ku bini riba Julie, Señor, o Dios. Ta divetá, ta dije, Señor. Danki ku bo mes a bisa, bini boso tur ku ta kargá, Señor, dilanti mi. Ami lo hasi boso liber. Gloria na Dios. Julie, danki o danki tata. Danki tata ku bo kuminsá deal ku Shendel. Danki o Dios pa e transformashon. Danki o Dios pa kosnan nobo den nan bida. Danki o Dios pa e portanan ku bo habri i esunnan ku bo sera. Danki o Dios pa perseveransa den fe ku Julie tin. Danki o Dios pa bo palabra ku a bira bibu. Danki pa tur kos di bo Señor o Dios ku ta sosodé den bida di Julie. Den e nomber di Yeshua e tres di oktober i tambe. Lo ta viktorioso to bendishoná. Bendishoná bo ta, Julie, den e inta aki. Bendishoná bo ta, pará firme. Bendishoná bo ta ora bo ta, ora bo ta, ora bo ta viktorioso den kada un bataya ku bin, pasobra e batayanan di bo di Dios nan ta. Danki, Señor, o Dios, pa nos tur konhuntamente sosteniendo otro, pasobra e Beibel ta bisa, huntu, konhuntamente, den un akuerdo viktorioso bo ta. Bendishoná bo ta, Julie. Gloria na Dios, bo kas, bo ser kerinan, bo, bo yunan, bo yunan, bo nietunan, bo ser keri, Shandel, tur. Abo ta e porta. E Spiritu di Dios ta drenta dor di via di abo anto ministrá den esunnan tur ku ta bo famia. Gloria na Dios. Ministrá na nan pasobra ta p'esei bo ta bin den e presensia di Dios pa tur lokual ku bo ta risibí ta pa bo. No pasobra e evangelio ta un boodschap ku bo tin ku hiba. Hiba kaminda tin set, hiba kaminda ta seku, hiba kaminda awa un kai nunka. E evangelio ora bo tuma e mainta bo tin bo ta hib'é outomático ta bai kaminda awa un kai nunka, kaminda ta seku. No lubida e awa ku a pasa bou dje altar. Ezekiel 47 ka ka pasa bou di e altar, el a bai direkshon kaminda ta seku, kaminda palu no a nase nunka. Anto einan ta tin palu ka sali fruta. Despues el a bai direkshon di Laman Pretu, kaminda nunka ta tin piská. Awa salu salu, einan ta tin bida. Hopi piskadó a bai. Gloria na Dios! Awe mi ke bisa bo, mi ke bisa bosan tur, ruman Julio, bo tambe, nos tur, e awa ku bo ta risibí mainta aki, E ta bai kaminda ta seku, kaminda kaminda drenta di hamber ku set. Einanan, pasobra esei ta e evangelio. E evangelio ta ser riba kaminda drenta di hamber ku set den e nomber di Yeshua Mashiach. Julie, bo ta bendishoná. Tur lokual ku bo ta risibí awe ta pa bo. Ta pa bo no. Ta pa ta ta pa bo yunan, bo ser kerinan. Tur esunnan ku bo ta un voorbeeld pa nan. Den e nomber di Yeshua Mashiach. Tata danki, o Dios. Julie, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná den e dia djawe, tres oktober ki. Aleluya! Danki Señor o Dios pa nos ruman, nos mama Dina. Dina bo ta bendishoná den mente ki o gloria na Dios trese oktober Dina. Bo ta ama bin huntu ku nos. Bo ta ama bin huntu ku nos Dina di tres oktober manera tur dia pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. Yama Dios danki pa bida. Yama Dios danki pa bida ku bo lanta mente tres oktober ki na bida o pa bo bin huntu ku nos den su presensia, den su palasio, dilanti su trono kaminda tin sanashon, sabiduria. Konosementu pa bo risibí nan lokual ku Dios tin pa bo diariamente. Pa bo tin un dia, un dia di un bon salú, un dia bendishoná, anto un dia ku kos bon so. Gloria na Dios, e evangelio e e por ser papiá di tur kaminda, unda ku tur kaminda, pero di palabra di Dios. Anto pero bo lanta mainta, sakrifiká lanta, despues kada un sakrifisio tin un bendishon tremendo. Dina, gloria na Dios, lokual ku Dios tin pa bo awe ta tremendo. Sanashon, bendishon, sabiduria i konosementu. O Tata danki o Dios pa bo pas ku bo amor o Dios, bo grasia den mi aki riba bida di riba bida di Mama Dina. Danki Señor o Dios ku Mama Dina ta bendishona den mi aki o Dios. O Tata danki pa e amor e grasia riba su kas, den su kas bo Spiritu Santu manifestá. Bo Spiritu Santu, o Dios, ku Tata e porta di dje ta kubrí ku sanger di Cristo, o Dios. Niun hende pa loko no bini na su kas pa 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 trese nada, ni pa tuma nada, ni pa yama nada, Señor, o Dios, pasobra e einan ta purifiká ku bo presioso sanger. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, nos yama bo danki, o Dios, pa kada un adorashon, kada un adorashon, kada un kos papiá den kas di dina lo ta pa engrandesé bo nomber, asina bo engrandesé bo nomber i i pa bisa kon grandi bo ta, Dios, pasobra, o Dios, no tin mas mihó ku abo. Abo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Den nomber di Cristo Jesus nos yama bo danki, Tata. Danki, oh, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, pasobra Yeshua Mashiach ta den kas di dina. Den nomber di Cristo Jesus, danki, Señor. Danki, oh Dios, den nomber di Jesus lo ser glorifica den bo bida, dina, pasobra Dios laga bo mira un tiki kaba. Yahweh, aleluya, Sabaoth, gloria na Dios den bo bida. Danki Señor. Danki mi Dios aleluya. Bendiciona lo bo ta Dina. Espiritu di Dios tuma control di tur cos cu bo ta haci y bo cuminsa experiencia bo sa cu ta bo bo forsa bo bo salud tur cos ta den mai Dios ta Dios ta dicidi e boluntad di bo caminda tin un boluntad tin un bon caminda pa cana riba dje gloria na Dios aleluya si Señor. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Oh, Santo Dios, aleluya. Sí Señor, pan pe mi rumannan, aleluya, gloria na Dios. Yahweh. Danki Señor. Santo Dios, aleluya. Tremendo Dios ta riba e tres di oktober aki. Ta un dia bendishoná, un dia, oh Dios, al ke tin hopi kos, tantu kos por sosodé, pero lokual ku Dios tin pa bo, lokual ku e kaminda ku bo ta kanando riba, e kareda ku bo ta kore ta un kareda bendishoná, pasobra kaminda Dios ta manifestá ta kos bon so, kaminda Hesus a kana. Ta kosnan supernatural a sosodé. Anto ora Hesus ta biba den bo, bo kamindanan ta bendishoná. Gloria na Dios, aleluya! Basta bo perseverá, basta bo kana e kaminda bon, basta bo laga e outoridat di Kristu Hesus manifestá dor di abo i bo deskubrí kiko ta bon, kiko ta malu. Gloria na Dios, aleluya! Danki Señor, o Dios. Bendishoná ta. Bendishoná ta ora bo ta sintá, ora bo ta meditá riba e palabra di dia i anochi, i e palabra bira bibu den bo boka. Kiko ku bo papia ta kubri, ta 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 kuadra ku e Skritura. Gloria na Dios, aleluya! Danki Señor, o Dios, Tata Santu, bendishoná bo ta awe. Sabaho, aleluya! Si Señor. Awe nos ta bin yen yen tur tur pa bo, o Dios. Nada nada no por stroba nos di di para limpi i huntu ku bo den e presensia, Señor, o Dios, pasobra bo ta e Dios Todopoderoso. Aleluya! Tata Santu, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Agnes. O, Tata, danki pa e dia djawe Agnes tambe lanta bin den nos presen den bo presensia huntu ku nos. O, gloria na Dios! Bendishoná Agnes ta, Señor, o Dios, pasobra e perseveransia, e perseveransia, e sakrifá. Sacrifica ke ta sacrifica, oh Dios, pa bin tok hunto ku nos den bo presencia, Dios. Oh Tata, lo bo tin algo tremendo p'e. Bendiciona e ta e ku su ser kerinan, oh Dios. Tata, laga bo, laga bo amor, bo amor i bo pas, oh Dios, reina, oh, en e momento aki, oh Dios, riba bida di Agnes, den su kas, riba su ser kerinan tur, Señor, oh Dios, i bai su dilanti e dia e tres octobre aki completo i hasi lokualnan ku, hasi lokualnan ku. Ku e no mes no por hasi, no abo ta bendishon'é, abo ta lag'é mira ku ta bo ta Dios. Gloria na Dios pasobra e tambe ta tur den e presensia di bo Señor Dios i Tata i e lo risibí lokual no ku bo tin p'e. Den e nòmber di Yeshua Mashiach Agnes lo bo ta bendishoná awe. Tata Santu si tene Jan Carlos dilanti bo trono Señor Dios. Danki pa Jan Carlos den e inta ki Señor. Danki o Dios ku Jan Carlos Señor Dios tambe a lanta yama bo danki den e inta ki Señor Dios. I bin den bo presensia huntu ku nos, o Tata. Danki, o Dios, pa bida i rosea, Señor. Danki, o Dios, ku bo amor i bo grasia ta para riba dje den e mainta trese oktober ki, Señor, o Dios, bo pas i bo amor i bo ta reina riba dje, o Dios, den su kas, riba su ser kerinan, Señor, o Dios, pa kaminda, Señor, o Dios, kaminda, kaminda e lo por, tur, tur, tur tekortkomingennan lo bo yena, Señor, den nòmber di Cristo Jesus. Danki, Tata. Danki pa den mainta ki, o Dios. Oh, Tata, danki ku bo bai dilanti di Jan Carlos, Señor, oh Dios, i kumpli, oh Dios, ku lokual ku e mes no por hasi, Señor, bo bai, bo bai dilanti dje, Señor, habri e portanan ku tin ku ser abrí, sera esunnan ku tin ku será, Señor, den e nòmber di Cristo Jesús, Cristo Jesús, Jan Carlos ta bendishoná den mainta aki, oh Tata, danki, oh Dios, pa bo, pa bo, pa bo palabra ku ta prioridat, danki, oh Dios, ku Jan Carlos sa ku ta seka bo e tin ku bin, ma e ora mainta habri, oh Dios. Na bo trono, Señor, mete un dia bendishoná. Gloria na Dios. Jan Carlos bo ta bendishoná awe. Dios lo bai mustra bo kosnan nobo. E tres di oktober ki o tata. Danki, Señor, o Dios, pa bo ta ministrando dor di Jan Carlos e dia dja. Unda ke yega, nan lo mira algu nobo den su bida, den nomber di Yeshua Mashiach. E tres di oktober ki lo bo ta bendishoná, Jan Carlos, den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor, o Dios. Danki Tata den e mainta ki Señor o Dios den bida di Carlos o Dios nos tres den e mainta ki Señor o Dios nos ta bini ku Hensley Duran danki Tata danki o Dios pa Hensley Duran su bida danki o Dios pa bida den mainta ki Señor o Dios keda lanta mainta sni ki e sacerdote ki o Tata den bo presencia Señor o Dios. Danki, o Dios, pa yama bo. Danki, o Dios, pa e dia, pasobra e dia tres di oktober ki ta di bo. Danki, o Dios, ku hèns duran, o Dios, pa e ministerio di dje, Señor. Bendishoná su ministerio, su bida, su kas, Señor, o Dios. Danki pa bo amor i bo grasia riba e tres sèptèmber ki ta reina den e momento ki riba su bida i den su kas, riba su ser kerinan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e kaminda, o Dios, awe, Señor, pa bai dilanti kaba prepará tur kos p'e, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e tin un dia glorioso. Danki, o Dios, pa e palabra, Señor, o Dios, ku ta bibu den dje. Danki, o Dios, pa unda ke yega, Señor, nan lo mira, o Dios, algu nobo den su bida, Señor. Nan lo mira ku algu ta sosodendo, Señor. Danki, o Dios, pa e kaminda ke ta bai ta dimenshon pa dimenshon pa yega kaminda bo ke pa e ta, o Dios. Danki, o Dios, ku bo laga e sa, Señor, o Dios, e potenshal ku tin den dje, o Dios, ke ke por mira e direkshon di kana yega na e propósito ku bo tin p'e. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, o Dios, ki tremendo ta, Señor, pa hèsi Duransion pará firme ku su gezin, ku ku su ser kerinan tur den bo presensia, Señor, o Dios. Danki, o Dios, unda ke yega ta ministrá, bo e ta laga bo mini, e ta su mes disponibel pa bo ministrá tur di dje, o Señor. Danki pa e palabranan ku ta ser papiá. Dor di dje pueblo, Señor, oh Dios, oh Tata. Bendiciona Hensel Rauta den e dia djawe. Danki pa pastor y e sacerdote ki, oh Tata, su bida completo, Señor, oh Dios. Tata, cu e tambe, e tambe sa e sacrificio, e perseverancia, Señor, di cada meinta, Señor, di lanta bin den bo presencia, oh Dios. Tin un bendicion sus tras esa, Señor. Gloria na Dios. Danki, oh Tata, Santo, oh Dios. Bendiciona bo ta, Señor. Den meinta ki den bida di Hensel Duran. Danki Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Tata nos a trece Curtley Sofia dilanti bo, Señor. Danki, oh Hensel, lo bo ta un dia bendiciona awe, mi ruman. Pastor, lo bo ta un dia bendiciona awe. Gloria na Dios. Tata nos a trece Curtley Sofia dilanti bo trono, Señor. Bendiciona Curtley lo ta de dia djawe, Señor. E lantamento, Señor. E 13 october ki yama bo danki. Yama bo danki pa bida. Yama bo danki, oh Dios, pasobra e dia ta di bo, Señor, ke por a bini den bo presencia. I yama danki, Señor nos Dios, i bini den bo presensia, i kanta adorashon i risibí e orashon ku tin p'e. Pa e tin un dia bendishoná. Danki, o Dios, pa e fe, e fe i e amor, i e fe ku e tin, e fe ku ta perseverá den fe, pasobra e sa, e sa ku kuminsá e dia ku bo lo ta bendishoná. Danki, Señor Dios, den mainta ki Señor nos Dios, ki ke pa bo kosnan grandi ku lo sosodé. Danki pa bo pas i bo amor ku ta reina riba Curtly. Den mente ki Señor o Dios riba su ser den su cas, riba su ser kerí, Señor o Dios, caminda ta bai, caminda ta cana, caminda ta yegando. O Tata, bo bai prome cu ne caba y prepara camindanan pa ser e portnan cu tin cu ser cerá, habri esunnan cu tin cu tin cu ser abrí den e nomber di Yeshua Mashiach. Danki, o Dios. Bendiciona Kurt lo ta den mente ki, o Tata, pasobra, o Dios, el a kis pa abo, pa abo bai su dilanti pa algu di bo sosode den nomber di Cristo Jesus. Unda ke yega, Señor, nan lo mira algu nobo sosode. Unda cu Kurt yega, Señor o Dios, E lo engrandesé bo nòmber, o Dios, papia kon bon Hesus ta. Gloria na Dios, bendishoná bo ta Curtly. Den mainta ki Dios lo bai mustra bo kosnan nobo, pasobra Dios ta tremendo, haleluya. Bendishoná, bendishoná bo ta Curtly awe, e tres di òktober ki. Gloria na Dios. Hens Loran, danki, bo tambe ta bendishoná, ruman. Pastor, danki, bo tambe ta bendishoná. Gloria na Dios. Dios lo bai bo dilanti. E Spiritu di Dios lo guia bo, Hensley. Bendiciona bo ta, pastor. Haleluya. Si, Señor. Gloria na Dios, mi rumannan tur. Tremendo. Nos tin un 13 october aki. Tremendo. Pasobra Dios su poder. Ku Dios su poder, nada di nos mes. Tur lokual ku ta sosode mainta trempan sin ki ta di Dios, no ta nada di hende. Hende ke tin, hende ke bin, hende ta bin ku nan mes ideanan, bin papia nan mes kosnan. No ta asina ta no. E kos ki ta di Dios ta. E basta bo ta papia lokual no ku ta kuadra ku Skritura i Dios ta tende bo, pasobra e mester ta limpia, ta puru, e mester ta di kurason di puru, puresa. Puresa ta engrandesé tur kos, puresa limpi den bèrdat ta glorioso. Gloria na Dios! Bèrdat, nada bo para kontra dje. Aleluya! Sakrifisio, bèrdat, nada no por para kontra dje. Bendishoná le ta den nòmber di Yeshua Masiah. Gloria na Dios! Alabansa na bo nòmber. Danki Señor, o Dios, bendishoná nos tur ta. Aleluya! Unshon di Dios ku ta riba nos ta tremendo, nos tur. Gloria na Dios, aleluya. Bendishoná nos ta tur. Danki Señor, o Dios, pa nos kada un awor aki. Den ki situ unda ku nos ta riba nos kama, den nos sala, si ta nos computer, na nos laptop, unda ku nos ta, pero e palabra ku ta ser papiá, ku ta ser ministrá dor di ami den bo kas, algu tin ku sosodé. Pasobra nos tin tres luna ta bai hasi kaba ta perseverá tur mainta, anto ta por nada. Pasobra e palabra di Dios yega kaminda man di hende por yega. Gloria na Dios! Poderoso! Poderoso! Aleluya! Si, Señor! Si, o Tata, bendiciona ta, aleluya! Gloria, laga nos drenta den presencia. Awor nos bai drenta den presencia mes mes, pasobra kaminda palabra di Dios ta. Gloria na Dios! Si, Señor! Ban awor. E porta, e gradicimento di Dios. Aleluya! Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Ku gradisimentu. Danki, mi Dios. Aleluya. Pa drenta den bo palasio ku alabansa. Pa rekonosé ku bo ta Dios. Alaba Santo Dios. Danki. Pa permiti mi drenta den parti den presencia di Dios me hinta asina aki gloria na Dios aleluya alabansa. Ku gratitud mi ta drenta. Aleluya, tremendo no? Danki pa permiti mi drenta den bo presencia ku alabansa. Ku gratitud mi ta drenta. Den bo palacio. Pa duna bo gloria, santifica bo nomber. Aleluya. Si Señor. Oh, danki mi Dios. Aleluya. Ta mi Dios. Si Señor. Asina mes. Teta nos Dios. Ku no tin riba dje. Aleluya. Sí, Señor, ban pe. Mi ala. Danki, Señor, oh Dios. Danki por nos yu, nos nieto, nan, nan por den kiko ku nan, unda ku nan ta hoy, tata. Tata, danki pa sabiduria. Danki pa konosementu. Danki, oh Dios, ku abo, nos yunan ta den bo man, nos nietonan tambe, Señor, oh Dios. Unda ku nan yega, Señor, oh Dios, bo angelnan ta kampa nan rònt i nan protegá nan, Señor. Danki, oh Dios, lokualnan ku nos ta hasi ora ki, Señor, ku ta den bo presensia, ta pa nos yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios, pa nan por risibí bo gloria tambe, Señor. Pa kos bon di bo so por sosodé den nan bida, Señor, nada di nan mes, Señor, oh Dios. Bendishoná ta ken ku nan papia kuné, Señor, nan por papia kon bon bo ta, pa nan por mira transformashon den nos bida i pa nan tambe ke ta manera nos den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios, sí, Señor. Pampe! Danki, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Oh, alabanza na bo nomber. Sí, Señor. Aleluya. Santifica bo nomber y pa canta. Gloria na Dios, sí, Señor. Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki pa nos ruman stimá Zenaida, Señor, den mente ki, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, Señor, den mente ki, Señor, oh Dios, ku Zenaida tambe a lanta, Señor, pa yama bo danki, oh Dios. Danki pa 3 di oktober ki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Zenaida tambe a lanta den mente ki, Señor, i pa bini huntu ku nos den bo trono, dilanti, den bo presencia, den bo palacio, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pasobra e sa dilanti bo trono, den bo palacio, tin tur kos, den sabiduria, konosementu, oh Dios. Sanashon i bendishon tur kos tin einan, Señor o Dios. Ta p'esei nos yama Bo danki pa Zenaida ku a kis p'esei i bini huntu ku nos p'e Dios dia bendishoná. Danki, o Dios, p'e hende ku ta birando, Señor. Danki pa transformashon di bida di Zenaida, Señor. Danki, o Dios, pa tur kaminda ku a yega, Señor, nan ta mira algu ku ta susediendo. Danki pa su trabou, su kas, su ser kerido, Señor. Danki pa Bo bondad, pa Bo amor, Señor, o Dios, i Bo grasia, Señor, o Dios, ku ta reinando riba su bida, Señor, den su kas. Riba su ser kerido tur, Señor, o Dios, unda ke yega, Señor. Danki, o Dios, pa lokual nan ke ta papia ta pa engrandesé bo nòmber, Señor. Pa e ta splikando kon bon bo ta, Señor. Danki, o Dios, pa e lus di abo ku ta resplandesé riba e bida di Zenaida, Señor. O Tata, danki, o Dios, pa Zenaida, o Dios, pa den bida di dje, Señor. Tata, e Spiritu di bo ta ministrá dor di Zenaida na su, na su rumannan tur, na su famia kompletu. Nan lo mira lus resplandesé riba bida di Zenaida. Gloria na Dios pa e ta un bendicion pa hopi. Danki p'e hende ke ta Señor. Danki o Dios ku ta abo transform'é. Danki o Dios tur kos ku ta sustentá bo ta hasi no e mes. O bendicioná ta Señor o Dios. Danki o Tata o Dios p'e hende ke ta Señor. Gloria na Dios. Senahe bo ta bendicioná. Dank Dios awe Dios lo bai mustra bo kos nobo. Tur dia bo ta keda mira kos mas nobo i mas nobo. Aleluya! Pasobra bo ta perseverá tur dia. Tur dia bo ta perseverá i sakrifiká i ta mainta huntu ku nos. Anto tin un bendishon tremendo pa bo. Dios ta mustra bo kosnan tremendo i bo famia lo ta bendishoná i bo kas tambe lo ta bendishoná. Gloria na na Dios! Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Keda ketu anto mira i tende. No papia hopi. Pa bo tende di Dios, pa bo pa bo reta skerp pa bo tende ki Dios ta papia. Pasobra no ta tempu pa tende stem di hende mas, stem di Dios nos tin ku tende awor. Gloria na Dios. Tata danki o Dios pa Idelma. Idelma de la Noy, gloria na Dios. Nos ruman stimá ku ta tur di huntu ku nos. Mi ruman Zenaida i Idelma, nos tur aki. Nos tur, Julie, Minerva, nos tur aki. Agnes, nos tur. Tin un luna, kasi dos luna kaba huntu, tur meinta. Gloria na Dios, tin ko grandi ta sosode i Delma bo ta bendiciona. Danki Señor o Dios ku i Delma lanta den mainta ki 3 october pa yama bo danki pa e dia, pasobra ta bo dia. Danki o Dios ku tambe ta bin hunto ku nos i Delma, Delma lanta mainta bin den bo presencia pasobra e sa e forsa ku tur kos ta bin di abo. Ta p'esei i Delma ta sabí. El a lanta mainta tambe i bin hunto ku nos pasobra mi tambe ke risibi kosnan di bo, so Dios, pasobra mi ke tende di hende mas. Hende un por riba nunka minda awor ke tende di bo. Danki pa Idelma, Señor, ku ta bin ku nos mainta den e plenchi, den bo presensia, dilanti bo trono, pa e risibí lokualnan ku bo tin p'e, ku ta ku ta sabiduria, konosementu, bendishon, tur kos di bo guianan spiritual. Gloria na Dios! Spiritu di Dios lo bai bo dilanti awe, Idelma, manera tur dia. Prepará bo kaminda pa bo. Sera e portanan ku tin ku a ser será i habri esun ku ser abrí. Lo bo ta un bendishon na bo trabou. I danki patrón nan lo mira tambe rònt di bo nan lo mira tambe ku bo ta kambiando kosnan nobo bin den bo bida gloria na Dios tata danki o Dios pa e mente aki o Dios 3 di oktober i Telma lo ta bendishoná unda ke yega Señor o Dios tata revelá bo mes mas na dje mustr'é mas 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 di bo sekretonan bo misterionan di bo palabra Señor o Dios. Bo profundidat, Señor, oh Dios, danki, Señor, oh Dios, ku ta bende Dios, oh Dios, ku ta, ku ta, ku ta, ku ta ministrá dor di ami den mente ki na tur mi rumannan, Señor, oh Dios, ku nos por ta konhunto formando, formando un grupo tremendo, un grupo bendishoná den e nòmber di Yeshua HaMashiach. Lo por tin un dia bendishoná, Idelma. Tremendo. Kada sakrifisio asina Señor tin un bendishon su tras i bo ta para huntu ku nos tur dia gloria na Dios risibi lokual ku Dios tin pa bo para firme o danki na Señor pa bo pa bo kas bo kas bo Dios su amor i su grasia lo reina den bo bida den bo kas riba bo ser kerinan ku lo bo ta un voorbeeld pa nan nan lo tur risibi kosnan nobo di Dios. Tur lokual ku bo ta risibí ta pa bo ta evangelio. Evangelio ta un boodskap ku tin ku ser ribá pa esunnan ku kaminda ta seku. Gloria na Dios pa e mensahe ku ta ser papiá tur riba bo bida na bo ser kerinan tur. Gloria na Dios! Danki Señor o Dios pa nos ruman Jairo de Caster. Dega mi ainda aki. Jairo de Caster, gloria na Dios. Danki o Dios pa bida. Jairo de Caster pa bida den mi ainda aki. Gloria na Dios, Tata. Bida pa Jairo de Caster den mi ainda aki, Señor o Dios. Keda lanta, Señor o Dios, i yama bo danki pa 3 oktober aki. I ta huntu ku nos, Señor o Dios, pa bin den bo, den bo plenchi, den bo palasio, dilanti bo trono, Señor o Dios. Dilanti bo trono kaminda kos grandi sosodé, kaminda tin sabiduria, konosementu, o Dios. Bendishon, sanashon, tur kos ta bin di e trono di Dios. Aleluya. Danki, o Dios, pa ne aire di kas, Señor o Dios, pa e dia djawe lo ta bendishoná. So, Dios, su bida, su kas, su ser kerinan tur, o Dios, lo risibi kos tan nobo di bo. E kaminda, Señor, o Dios, ke ta kanando tur dia, o Dios, ke el a aseptá bo Spiritu Santu bai su dilanti, hasi lokual no ku e mes no por hasi, yena e burakunan ku tin ku ser yená. O Tata, tur tekortkomingennan den bida di Mary de Castro, o Dios, abo lo fulfil nan den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, i bo Spiritu Santu lo manifestá dor di dje. Unda ke yega, Señor, nan lo mira o algu nobo ta sosodendo den e bida di Mary de Castro tambe, ku bo Spiritu Santu tin den kontrol. Bo Spiritu Santu ta kontinuá ku kosnan tremendo. Gloria na Dios na su trabou tambe, le ta un bendishon pa tur. Danki, Señor, o Dios, pa abo, Señor, o Dios, ku ta soportá tur kos, no nos. Tata, mi ta, mi, mi, mi ta disponibel pa bo sigui ministrá den bida di tur mi rumannan dor di e ministerio. Mi ta bendishoná aki, Señor Dios. Nada, nada di nos mes. Tur kos ku ta sosodé ta ta abo, Dios. Ta bo ta Dios ku ta kambia. Mi a renta kas lo bo ta un dia bendishoná. Un 3 oktober, bo kas, bo serka di Spiritu di Dios tin den su man kaba. Den bo kas e Spiritu di Dios ta i guia bo. Su angelnan lo kampaná ku bo onderweg bai bo trabou. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta. Aleluya. Danki Tata pa Eugène Steba. Ho, gloria na Dios den mente ki Señor o Dios nos trese Eugène Steba dilanti bo trono di trono di gracia Señor. Eugène lo ta bendishoná den mente ki. Danki o Dios pa bida. Danki pa Eugène Steba lanta den mente ki Señor pasobra e sa ku e dia ta di bo. El a yama bo danki Señor o Dios pa e bida e dia awe 3 oktober pasobra e dia ta di bo Dios. Keda lanta na bida o Tata i e ta bin huntu ku nos. Na bo trono di grasia, den bo palasio, den bo presensia, Señor, kaminda bo ta manifestá, kaminda bo trono ta, bo trono di sabiduria, konosementu di tur kos, Señor. Danki pa Eugène Steba ta huntu ku nos, Tata, pa e sa, tabata e bron, tabata e source, ora e yega serka bo, el ta un dia bendishoná henter dia. Ta p'esei e tambe ka kuminsá mainta ku nos aki, o Dios. Eugène Steba. Lo ta bendishoná. E famia Steba kompleto di Piskadera Weg, Charlo lo ta bendishoná. Pasobra Ushèn ta e porta kaminda Kristu ta drenta dje nan i ministrá den sobrá famia. Den e nòmber di Kristu Hesus yama bo danki, o Dios, pa e famia Steba kompleto. Piskadera Weg lo ta bendishoná. Gloria na Dios Ushèn lo Dios lo bai bo dilanti awe i prepará e kaminda. Spiritu di Dios lo guia bo huntu ku bo i e kaminda bon por einan. Spiritu di Dios lo mustra bo ku ta e ta Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus e tres òktober aki lo bo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Amashiah. Haleluya! Gloria na Dios! Danki Señor o Dios den e den den e meinte ki Señor o Dios pa Eugène Steba famia Steba completo danki Eugène gloria na Dios kumida i tien pa mi den e nomber di Cristo Jesus gloria na Dios Eugène bo ta bendiciona e tres october ki ricibi locual nan ku Dios tin pa bo tur meinte nos tei di shetor pa nuebe ora tur meinte tres luna kaba gloria na Dios ricibi locual ku Dios tin pa bo Eugène den e nomber di Yeshua Mashiach Tata nos a trece ora ki dilanti bo Shaneska, Gloria na Dios pa Shaneska su bida. Danki o Dios pa Shaneska, Señor, di mente ke Señor a ricibi cosnan tremendo. E dia lanta e tres october ke yama bo danki Dios pasobra ta bo dia. Gloria na Dios ku Shaneska den mente ke o Dios ta den bo presencia hunto ku nos. Tata Santo danki o Dios pa el a ricibi, el a cuminsa experiencia cosnan di bo, bo paz y bo gracia ku ta reinando riba su bida den su cas, riba su ser kerinan, su yunan tur. O Tata e trabou ke tin o Tata ta di bo. Danki, o Dios, ku el a komportá. Se ka bo e tin ku bini, o Dios, pa e risibí kos tan bon di bo. Se ka bo e tin ku bini pa su bida tan tremendo. Se ka bo e tin ku bini pa pa e pa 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 su salbashon t'ei, pa tur kos tan bon t'ei. Se ka bo e tin ku bini, Señor, pa risibí forsa, Señor, o Dios. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, bo poder maravioso den kas di Shaneska den momento aki. O Tata, bo pas i bo amor, bo ta reina den e bida di Shaneska, riba su yunan, den su kas, riba su ser kerido tur, o Dios. E kaminda ku Spiritu di Dios, abo mes, Dios, a bai su dilanti, Señor. Prepará tur tur tekortkoming, tur tekortkoming, Tata, pa yega einan. Kaminda man di hende pa yega, pa yega einan pa bo bendishoná i mustra Shaneska ku ta bo ta Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos yama bo danki, o Dios, pa den mainta ki, o Dios, Shaneska, o Dios, ku ta pará firme, ku a para huntu ku nos pa hopi luna, pa tres luna kaba, o Dios, i e sa e sakrifisio ki tin un bendishon su tras. Gloria na Dios pa Leiden kompleto, tur e Shaneska. Oh, Zenaida, nan tur, Titi, Melvin, Techi, nan tur e o tata ta ricibi cosnan di bo. Sha, tur. Oh, danki Señor. Yuka tambe, wika ti, eh, yuka tambe. Nan tur ei. Oh, gloria na Dios. Jan van Campos ta Jason. Tur ei ta ricibi. Locual nan cu ta di bo Dios. Tur e rumannan ei. Ante ke yunan tambe ke nietunan. Gloria na Dios. Dios tabata haci cos aki. Nan ta danki cu Dios pa nan i cu a habri e porta Cristo pa bo drenta dje nan ministra den e famia ei. E famia, famia ei, famia Agelia cu famia Leito cu nan tur ei den nomber di Cristo Jesus Señor o Dios. Abo lo haci bo bo poder lo manifesta. Abo lo haci trabao ei. Trabao cu hende no por haci abo si ta haci. Nos yama bo danki pa Shaneska su yunan o Dios lo ricibi cosnan nobo di bo Shaneska lo Dios lo cana bo dilanti awe Cora semper Dios ta bisa bo habri bo wowonan pa bo haci e goeie keuze Dios tin algo bon pa bo para firme pe persevera den fe tur e cosnan cu bo ta mira ta bunita cu ta parce bon no ta di Dios nan ta wak nan bon tuma bo tempo pasenshi pa Dios revela su mes den bo bida. Bo konosé hende kaba, no kere mas den hende, kere den Dios awor. Anto Dios bon ta mira espiritu ta, anto e ta mustra bo pasenshi mi yu, pa mi den pa mi laga mi gloria manifestá den bo bida. Ta awor e kos a kuminsá, e guera a kuminsá pasobra Ta hopi a yega serka Dios. Anto bo ta bai mira, bo ta bai mira kiko Dios ta bai hasi. Dis perseverando ku bo mama, ku Zenaida, bo santuario ta yega kaminda Dios ke ta pa bo san yega. Gloria na Dios. Amor di Cristo, agape, nos stima bosan. Gloria na Dios. Bosan ta bendiciona bo santuario. Leiden completo. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Leiden. Jan van Kampenstraat. Djesun mundu nobo gloria na Dios aleluya danki Señor oh Dios tur ey ta bendiciona Melvin Techi tur ta bendiciona pasobra bo santo e porta caminda Cristo drenta pa ministra den famia sinta duro tata san asina den momento que Señor trece Judela nar Judela nar dilanti bo trono gloria na Dios Judela bo ta bendiciona gloria na Dios Judela. Awe Dios ke bai mustra bo kon bon e ta. Pasobra bo a lanta, bo a lanta den su presensia. Bo a lanta den su presensia, mi danki pasobra e dia ta di Dios, no ta bo dia. E dia ta di Dios, e tres oktober ki di Dios e ta, bo a yama Dios danki i bin huntu ku nos den su palasio, na su trono, kaminda tin tur kos. Dilanti e trono di Dios, einan tin tur kos, einan bo ta bin, bo a bini huntu ku nos. Anto Dios ke mustra bo kon bon e ta, pasobra su pas i su amor ta reina riba bo awoki den bo kas. Riba bo ser kerinan, riba bo trabou, unda ku bo tin ku sali bai pasobra ba kis pa Dios promé kos den bo dia. Anto e ora Dios ta bai bo dilanti, e ta bai mustra bo ku te ta Dios, e ta bai revelá su mes na bo. Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa e bida di pa e bida di Chunar awe, su kas, su ser kerinan, tur lo ta bendishoná. O Tata, bo pas i bo grasa reina riba nan. Danki o Dios pa e kaminda ku Chunar ta kana awe, kaminda tin ku bai, Tata, bo bai promé kuné, prepará e kaminda. Bo mustra e kosnan ku tin, e kosnan nobo ku tin ku sosodé den su bida. Danki o Dios ku ta bo gloria, ku ta gloria di ñuende, ta abo gloria i i bo poder. Nada di ñuende, Tata. Tur honor i gloria ta bai na abo. Ta abo ta esun ku ta hasi, no nos. Nos ta kinan pa bo ministrá dor di nos nan e pueblo. Danki Señor o Dios pa chunar su bida. Le ta bendishoná pasobra le bai eksperensiá kosnan nobo di bo. Ta abo ta Dios. Ta abo. Kaminda no, kaminda no ñuende por yega, abo si ta yega i nan. Den e nomber di Cristo, Tata den mente ku nos trese Norbert, Norbert Koster, Norbert Ko, Norberto Koster dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, Señor, Norberto Koster dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Oh Dios, danki, oh Señor, oh Dios, pa Norberto Koster tambe lanta den mente aki i kis pa bo, pasobra e sa, Señor, oh Dios, e kuminsá su dia dilanti bo, na bo trono, oh Dios, e lo tin un dia bendishoná. E sa, Señor, oh Dios, e dia ta ta di bo Dios. E dia tres oktober ki ta bo dia ta Dios. Anto Norma ta lanta biba ta yama bo danki pa bida i el a bin huntu ku nos den bo palasio, dilanti bo trono, pasobra sa dilanti bo trono lo tin un dia bendishoná. Danki, oh Dios, pa tur lokual ku bo tin pa Norma den dia djawe. Danki, oh Dios, ku bo a bai bo Spiritu Santu bai kaba dilanti Norma i prepará su dia p'e. Danki, oh Dios, e portnan ku tin un ser será pa sera, esun ku tin ku habri pa habri. Bendishoná Norma, Norbert Koster, Señor. Norberto Costa den mente ke Señor o Dios e su pas a reina riba dje, tabando di reina den su kas, riba su serkerianan, e bendishonnan riba su kas, riba su serkerianan, Señor, kosnan nobo lo sosode pasobra el a kis pa bo, den e nomber di Yeshua Mashiach, Norberto Costa, ora su trabou lo ta bendishoná, Tata, fe su boka lo sali palabranan pa engrandesé bo nomber so, Tata, nan lo bira kambio i transformashon den bida di Norberto, den nomber di Yeshua HaMashiach. Gloria na Dios Tata bendiciona Norberto lo ta den mente aki Tata kila kis pa bo y lanta y Dios e sa pero e kis pa bo yama bo tanki pa dia y bini bo presencia hunto cu nos Tata bo bai su dilanti y prepara su camino p'e bendiciona lo bo ta awe lo bo tin un dia bendiciona nos ruman Norberto Gloria na Dios aleluya tene duro nos ruman tene duro Minerva bo tey Julie Zenaida conta aleluya Zenaida Dina. Oh, no sé, na Zenaida, Dina, Julie, Julie, amo Minerva, gloria na Dios, aleluya, nos tur aki ta para huntu, para huntu, bendiciona. Dios ta tremendo, Dios ta tremendo, nos rumannan. Aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Tata, danki, oh Dios, pa bo poder, Señor, oh Dios, aleluya. Arabababababababa, senti arabasoto, aleluya. Oh, bo poder, bo poder, bo poder, Señor, bo poder, gloria na Dios, bo poder, aleluya. Bo poder, Tata, bo poder, bo poder. Sí, Señor, ainda sin kita bon, pa bin conjuntamente den presencia di Dios, den e enorme nomber di Cristo Jesús, aleluya. Danki, oh Dios. Danki, oh Señor. Bo poder, Tata, bo poder, bo poder, bo poder, bo poder. Aleluya, Señor. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Mm. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Santa, la Santa, Dios. Aleluya! Santu bo ta, ruman santu. Santidat, ruman. Poko poko ku nos ta hasi orashon asin'aki, rumannan tur ta bai eksperensiá kon nos ta bai bira nos so. Apartá, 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 pasobra Dios ta limpia kaminda. Kaminda Dios ta manifestá, Dios no ke niun shushedat, e ke pa kos ta limpi. Dios mes ta apartá nos mes pa nos kuminsá konosé santidat di dje. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, esei ta Dios. Dios ta e lus i ke nos pa su so, ke parti nos ku ñende. Aleluya. Ta p'esei ta yama nos santu. Aleluya. Tur adorashon. Aleluya. Gloria na Dios. Ta digno di tur gloria. Aleluya. I declara. Aleluya. Danki, oh Dios. Gloria na Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa nos ruman Shudeska den mainta aki. Gloria na Dios, Shudeska, bendiciona bo ta. Danki pa bida di Shudeska. Danki, oh Dios, ku Shudeska a lanta den mainta aki, Señor, oh Dios. Lanta den mainta aki, tres october, yama bo danki. Yama bo danki, oh Dios, pasobra esaki e dia ta di bo. E sa, Señor, oh Dios, den bo presencia di ku bini prome ku ku tin ku hasi, pa su dia ta bendiciona. Anto e no ta bin pa Zoe, e ta bin tambe pa conjuntamente pa Sherman tambe. Danki o Dios pa e matrimonio. Danki o Dios pa Sherman su bida komo pastor di kas. Pero danki pa su deska, Señor o Dios, pa e perseveradamente ki bin dilanti bo, Señor o Dios, representando bo o representando abo riba e planeta aki i den su kas i tur kaminda, Señor o Dios, pa e risibí lokualnan nobo di abo, lokualnan ku ta fresku, Señor, awe den mainta di nomber di Cristo Jesus. Nos stima bo danki pa su deska, su deska den mainta ki, o Dios, a bin huntu ku nos. Stima bo danki pa bida. Danki, o Dios, el a binti ku nos den bo, den bo palasio, den bo presensia, den di bo trono, pa risibi kosnan tremendo di bo, Señor. Danki pa bo pas, bo pas i bo amor i bo grasia, Señor. Bahando riba dje awor aki, o Señor, den su kas, riba su ser kerinan, Señor, o Dios, riba su kasá, sherman, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Hesus. Aleluya. Danki, o Dios, pa tur tekortkomingen nan bai yena, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e dia awe bo a bai su dilanti. Bo Spiritu Santu bai su dilanti kaba, bai nan dilanti, prepará e kaminda pa nan. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, tur doló, tur doló, tur sufrimentu, tur kos, Señor, o Dios, ta den Bo man, Señor. E sanger, o Dios, ku a ser derramá di ser di Kalvario, e yaganan di Kristu Hesus, Señor, o Dios, sanashon tambe a bin den direkshon den kas, den direkshon di Shudeska. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, algu nobo lo sosodé. Tata, danki, o Dios, ku Bo bai su dilanti, o Dios, abri e portnan ku ser abrí i sera esunnan ku tin ku ser será, o Dios. Bo Spiritu Santu, Bo Palabra lo bira bibu den nan, Señor, o Dios. Manifestashon di Bo Spiritu Santu lo tuma, lo tuma poder den nan kas. Manifestashon di kos nobo, Señor, o Dios. Kosnan tremendo lo bini den nan kas. Kosnan tremendo, Señor. Danki, o Dios, Bo poder, o Dios, Bo poder ku ta grandi i duru den, den bida di nos ruman. Aleluya. Danki, Señor, o Dios, pa manifestashon di Bo Spiritu Santu den e momento aki, o Dios, ku ta tumando lugar den. Bida di Judeska den su matrimonio den e spiritu di ta unu den e nomber di Yeshua Mashiach. Ta bo ta Dios un tin riba bo, Señor. Ta bo ta Dios un tin riba bo. Ta bo Spiritu Santu ta hasi tur kos. Danki o Dios ku masi mi mes disponibel pa bo ministra dor di ami den bida di Judeska den su kas tur kaminda, Señor, pasobra bo evangelio, Señor o Dios, bo evangelio ta pasa den Judeska su bida i ministra den famia kompleto, Señor o Dios. Tur su ser kerinan, Señor nos Dios, tur su ser kerinan lo lo kombertí pasobra e lokual ku su chudeska ta risibí tur mainta, Señor nos Dios, no ta pa e, ta pa su pa su nakomolenganan, Señor nos Dios, pa nan risibí kosnan nobo, pa nan sa kon bon bo ta Hesus, kon bon Dios ta den e nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Chudeska lo bo ta un dia bendishoná awe, tres di òktober, tremendo! Gloria na Dios, perseverá den fe, yes! Perseverá den fe, lo bo mira Dios su gloria. Kaminda bon por mas i nan Dios ta mustra bo ku e ta Dios. Tur tekortkomingennan den bo bida lo ser yená den e nòmber di Yeshua. Aleluya! Oh, den mi henter kita nos trese Ana Tilman dilanti di bo trono. Lo bo ta bendishoná su deska. Nos ta bin ku profeta Ana Tilman. Gloria na Dios, Tata, danki Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa Ana Tilman den mente ki Señor, dos profeta, Señor, ku bo ta usando e tremendo, Señor. Danki pa bo palabra, Señor. Danki pa bo ta us'é komo un mensahero, bo palabra ser papiador di e pueblo. Gloria na Dios ku Ana Tilman, Señor, Dios ta poderoso, Señor, bo staba kreyé, taba kuminsá, ta bo sa ta ke ta, ta abo yu ta i taba ta papia dor di dje. Danki, o Dios, ku el a su mes disponibel den mente ki, Señor, o Dios, pa bo palabra ministrá dor di nos den su bida, Señor. Danki el lantamentu ki yama bo danki. Yama bo danki pa bida tres oktober ki i konhuntamente ku nos ta bini den bo palaso, den bo presensia, kaminda bo trono ta. Bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono di tur kos. Gloria na Dios, Señor nos Dios, bo e ta bendishoná. E dia djawe, Señor, oh Dios, bo Spiritu bai su dilanti, Señor, oh Dios, cumpli cu locual cu e no por, e no por yega, cu e no sa cu ta abo, Dios, pero pa e locual cu ta invisibel bira visibel. Danki, oh Dios, awe lo bo ministra dor di e pueblo. Unda ke yega el e papia con grandi bo ta, con bon bo ta. Gloria na Dios, bendiciona Ana Tilman ta awe. Den e nomber di Yeshua Mashiach. Awe ta cos nobo lo sos den bo bida, ruman Ana Tilman. Oh, bo ser keri na bo cas completo lo ta bendiciona. E pas lo reina den bo cas. E arca di Señor ta den bo cas pa e ministra. E palabra di Dios e ministra dor di abo. Den e nomber di Cristo su profeta, bo ta bendiciona awe. Gloria na Dios, aleluya. Si, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios, permite que, Señor, oh Dios, tu minta bendicioná. O momento que nos tur ta bini dilanti bo, Señor, oh Dios, conjuntamente, Señor. Nada, nada no por stroba nos di ta hunto. Nada, nada no por stroba nos di recibi locual cu bo tin pa nos den e nomber di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Mi ta stima bo. Oh, nos stima Dios, no? Stima Dios. Stima Dios, aleluya. Ah, raba santo robo so bo bo bo. Aleluya, stima Dios. Aleluya. Alaba senti alaba soto. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tata Santo, danko Dios, pa e momento ki bo ta tremendo Dios. Ta bo ta ministra no hende. Meinta sini kin sakrifisio, Señor Dios. Un ta sakrifisio, ta un gewoonte ta. El a bira un gewoonte pa nos. El a bira un gewoonte pa nos, pasobra nos a kumpli kuné. El a bira un deber pa nos. El a bira un kos ku parti nos bida. Algun par di dia, orashon meinta ta parti di nos bida. Nos ta lanta meinta trempan outomátiko anto papia ku Dios. Aleluya! Papia ku Dios. Gloria na Dios. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios. Danki Señor. Oh, aleluya, sí Señor, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Oh, Santo Dios. Oh, la ba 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 seteria ba ba sonto. Aleluya. Sí Señor. Alaba Santa. Danki Señor. Ora bara bara ba. Sí, Señor, gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki Señor. Ku bo a manda bo Spiritu Santu pa guia mi. Aleluya, gloria a Dios. Sí, Señor. Ey ta tremendo Dios ta. Dios ta tremendo. Dios su trabounan ta grandi. E ta parse, pero Dios su trabou ta grandi. Tremendo Dios ta. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Ami ta kisa trankil, mi kasá ta den sala i nan ta adorá Dios. Tambe nos ta, e ta parti di nos bida, mi rumannan. Aleluya. Danki, Señor, o Dios di mente aki, Señor. Nos ta trese Merugia Henriquez dilanti di bo trono. Tata Santo, danki, o Dios, pa nos como un grupo di mente di oracion, Señor, o Dios, nos deber ta di ora pa nos ser kerinan, ora pa tur hende ku nos konosé, o Dios, den kalke situashon nos ta. Pasobra nos tin e privilegio di ta bin dilanti trono di Dios i hasi orashon. Danki, Señor, o Dios, pa e salú. Den e mainta aki, Señor, o Dios, tres oktober, ku nos por trese Maruja Enriquez dilanti di bo trono, Señor, o Dios. O Tata, nos ta bin ku su salú. Nos ta bin ku su salú, Señor, o Dios. Kiko ku ta, kiko ku por ta bini riba su bida, Tata, nos no ta sali. Kada un palabra, kada un idea, kada un pensamentu, kada un mal komportamentu, kada un kos malu ku a bin den e direkshon di Marugia, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor nos Dios, nan lo ser kondená i bai di kaminda nan a bini tera seku. Tata den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, nos yama bo danki pa e bida di Maruja den mainta aki. Danki o Dios ku nos por e por bin huntu ku nos, Señor, kaminda den santidad, kaminda tur kos, tur e bendishonnan ku tur kos bon ta, Señor. Bendishoná ta su kas, su ser kerinan, unda ke ta awor ki Tata e palabra lo ser toká den su bida, Señor o Dios. Nos ta deklará sanashon den su bida. Nos ta deklará Spiritu di Dios, di Cristo Jesus lo kuminsá manifestá kaminda manti e no por yega. Hesus ta yega nan awor aki. I tuma su poder, su poder lo ser manifestá den e nòmber di Yeshua. Tata danki, o Dios, pa Spiritu di Hesus ku ta den kas di Merugia Henriquez awor aki, Tata. Den su bida, Señor, o Dios, Cristo a yega manifestá awor aki pa algu tremendo sosodé. Nos ta supla e sanashon i deklará sanashon riba Merugia Henriquez. Algu bon lo bai sosodé den e dia djawe i bo palabra ta sí, amèn. Invisibel lo bira visibel. Kaminda Hesus kana i nan a papia o bisa e nòmber Hesus, nada un keda mes ku algu a sosodé i nos ta bisa Hesus manifestá den bida di Marugia Enriquez den mi inta den e nòmber di Yeshua HaMashiach. Algu lo sosodé tremendo i e lo ser bendishoná. Sanashon lo bini den su bida awe. Un salú tremendo, un salú tremendo. Gloria na Dios. Danki Dios ku e privilegio ku nos tin di a trese Hesus su manifestashon den e bida di Marugia Henriquez awor aki. E sanashon for di e sanger i yaganan di Cristo Jesus ku a ser derramá for di ser di Kalvario i bin den nos direkshon. I e lo risibí sanashon den nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Señor. Sí, Señor, a Dios. Awe Dios su palabra, laga nos tene e palabra ku Dios tin ta tremendo. Dios su palabra awe mehinta ta di e parabola. Dios su palabra awe mehinta di e parabola di buki Mateo na 7 di 24 i 28. Amen. Ato Mateo 7 di 24 di 28. Mi ta rese. P'esei ken ku tende e palabra di aki di mi i hasi nan, Lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba e paranka. Ruman bendishoná ta! Nos a tende e palabra, nos a nos nos ta hasiendo e e e e mainta di orashon no parti di nos bida. Ta hopi sabí pa kis pa Dios, yama Dios danki mainta. Sabiduria e ta. Bo no ta hasi nada nada promé ku bo bai den e presensia di Dios. Presensia di Dios no sa kispe promé. E ta bisa ki no p'esei ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba piedra. Hopi sabí nos ta. Gloria na Dios, hopi sabí nos ta. Tremendo pasobra nos a kies pa Dios promé kos. Diariamente, anto ta laga bira parti di nos bida. Ma hende ta hasi orashon, parti di bo bida. Bo no por kumpli ku nada sin bin dilanti e presensia di Dios, pasobra tur kos ku ta sosodé riba e dia ta e boluntat di Dios. Amen. Anto ta bisa 25, awaseru a kai, deluvio a bin, i bientu a supla, i a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai pasobra e tabata fundá riba baranka. Ora bo kuminsá bo dia den e presensa di Dios, deluvio por bini, orkan por bini, tur kos por bini riba bo bida, nada nada no por yega serka di bo. Bo a kuminsá bo bida ku Dios, e Spiritu di Dios ta guia bo. Nada, nada malu no por yega serka di bo ku bo mes no permití. E ta bisa ki pasobra e kas pa form'é riba riba piedra. E orashon ku bo hasi mainta, grupo, pa hasié parti di bo bida, nada, nada no por bini riba bo pasobra Dios a bai bo dilanti. Ata ta bisa ki mal tempu, deluvio or tur kos por bini, pero e kas ta traha riba piedra, bo fundeshi diariamente mainta ta riba piedra ta. Pa start bo bida dia ku Dios, e ta bai bo dilanti. Ata ta bisa ki lo bo ta un hende sabí. Pasobra e ta bisa na 25, Awaseru a kai, deluvio a bin, i bientu a supla i suta duru kontra e kas ei. Tòg e no a kai pasobra e tabata fundá riba baranka. Bo fundeshi ta riba e bo fundeshi, bo bida ta riba riba Kristu, pieda, Kristu, e pieda ei ku ta Kristu. Nada, nada no por Kòrda bo di bin Salmo, Salmo 91, Mil por kai na bo banda rèks, 10,000 na bo banda links, pero serka bo niun por yega, pasobra bo ta protehá. Bou di e hala di e Todopoderoso, lo bo kana riba skarpion ku homo ku kolebra. Gloria na Dios! Ki tremendo ta, no? E palabra di Dios akinan. Bo kas traha riba piedra, bo dia diariamente orashon mainta bira parti di bo bida. Gloria na Dios! Tremendo no? Ki tremendo ta. Amen. Bo kas traha riba piedra, e kas e ke men di bo bida. Traha riba piedra, e kas bo bida riba piedra. Kiko ku bini pa bo bida bo basha pa bo pasobra bo fundeshi ta Kristu Hesus, anto el a bira parti bo bida, bo kuminsá mainta den su presensia. Kuminsá mente den bo presensia, nada, nada no por bin hasi bo daño ku bo mes no permitié. Gloria na Dios. Haleluya. Bendishoná ta. Bendishoná ta den e nòmber di Kristu Hesus. Kòrda e palabra, no lubid'é. Buki di Mateo shete. 24 te 28. Aleluya. Nos a trese nos ruman Medani. Ludmila Medani dilanti nos trono. Gloria na Dios. Nos a kuminsá mira fruta. Tata, danki o Dios pa nos ruman stimá mi Ludmila Medani den mente ki Señor ka bin huntu. Ta lanta sano i salvo. Yama bo danki pa bida den mente ki i bin dilanti bo, Dios. Bini dilanti bo, Señor o Dios, huntu ku nos i yama Dios danki pa sanashon. Danki pa sanashon ku a tuma den su bida, tuma laga den su bida. Pasobra sanashon ta bin ora bo tin fe. Bo tin fe ke ta sosodé. Danki pa sanashon, Señor o Dios. Ruman, esaki ta frutanan ta, frutanan ta di e, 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 e grupo. Danki pa sanashon, danki pa testimonio, danki pa sanashon den bida di mi, di, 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 Di Ludmila, Oh Dios, danki oh Dios. Danki oh Dios, e sa ku ta serka bo tur kos ta bon, e sa ku ta bo ta su bron, su source. E sa, Señor oh Dios, ku orashon mainta parti di nos bida. E sa, oh Dios, ora e bin dilanti bo trono mainta, Señor oh Dios, algu nobo ta sosdé. Gloria na Dios, Tata, bendishoná bo ta, Dios, pa Ludmila den e den e bida aki, Señor oh Dios. Danki oh Dios ku orashon ta Parti di su bida, parti di nos bida. Hoy mi ta kaba splika rumannan papia goso aki, ata Ludmila ta testimonia aki ke el a risibi su sanashon. Gloria na Dios! Aleluya Tata danki Señor oh Dios. Danki oh Dios ku Ludmila Señor ta huntu ku nos den medio. Danki pa bida. Danki esaki dia 13 oktober ki ta debe ta Señor oh Dios i el a bin huntu ku nos dilanti den bo palasio, dilanti bo trono Señor. Danki pa e amor i e grasia ku ta reina ku a par reina den su kas Señor oh Dios. Danki oh Dios den su kas. Riba su serka riba Mustafa, serka di pastor di kas Mustafa. Gloria na Dios, stima bo danki, oh Dios, pa lokual nan tin bo ka sosodé den su bida. Danki pa perseverá den fe, Señor, oh Dios, lo bo mira e gloria. Danki, oh Dios, pa e boluntat di bo ku ta kumpli den bida di Ludmila. Danki, oh Dios, pa e kaminda ke ta gana, Señor. Danki, oh Dios, ke ta sakrifiká, Señor, dilanti bo, Señor. Pasobra mi sa dilanti bo kos ta sosodé, dilanti bo tin gloria, dilanti bo tin sanashon, na bo trono tin tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa mainta aki, Señor, oh Dios. Lo mira conjuntamente, oh Dios, testimoniá ku oh Dios kon bon Dios ta. Mustra nos ku ta Dios ta poder. Mustra nos, mustra nos pa fortifiká e grupo, Señor, oh Dios. Pute e, e, e fe. E perseverá, perseveransia den fe. O Dios, pasobra o Dios ta mustra su gloria ora nos perseverá den fe i Ludmila testimoniá kon bon Dios ta den su bida, kon el a risibí su sanashon. Tata, danki, o Dios, pa tur buraku, tur tekort ku mi no a sera. Danki, o Dios, ku abo ta mustra, Señor, ku ta abo ta e Dios grandi i poderoso, ku ta abo ta mustra ku ta abo ta esun ku ta hasi no hende, ku abo ta mustra ku bo ta riba tur dòkter. Ku bo ta mustra ku bo ta riba tur chirurg. Danki, o Dios, pa e skouder ku a ser saná, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e kos nobo den su bida, Señor. Danki, o Dios, pa bo gloria ku ta manifestá, Señor. Danki, o Dios, ku ku e e mini ku ta bo ta ministrá no hende, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa puresa di nos, puresa di ami ku mi kasá, o Dios, pa bo ta en e kaminda di ministrá dor di nos den e bèrdat, e bèrdat. E bèrdat di perseveransia den fe, e bèrdat ta risibí kosnan di Dios so. Gloria na Dios, Señor, bo poder i bo palabra ku ta manifestá den nos tur, bo grasia i bo amor ku ta manifestá den nos tur. Aleluya! Mi Ludmila, bo ta bendishoná de dia djawe. Bo ta bendishoná, oh, danki pa bida Ludmila, danki, oh Dios. Señor, oh Dios, bo spiritu bai dilanti Ludmila, oh Dios, prepará tur kos. Bo bai kaminda. Portanan ku tin ku sera kabi sera i habri esunnan ku tin ku kabi habri. Danki, o Dios, ku abo ta Dios poderoso ku ta hasi tur kos, no hende. Danki, o Dios, pa Ludmila, Señor, o Dios, ku ta un hende di orashon, ku e e ku abo, Dios, bo presensia ta parti su bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ta bendishoná bo ta, aleluya. Si, Señor. Danki, o Dios, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ku no tin riba abo. Aleluya, si, Señor. Danki, oh Dios, aleluya. Sí, Señor. Oh Dios, bendiciona bo ta, Dios, aleluya. Sí, Señor. Oh, danki, oh Dios, bendiciona bo ta. Aleluya. Oh, aleluya, Señor, ta bo sopor. Ta nos trece Melvin dilanti bo trono, Señor. Danki pa bida di Melvin, Señor, den mente ki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Melvin, Señor, ta hunto ku nos, mente ki, Señor. Yama bo danki pa bida. Danki pa tres oktober ki Señor keda bini ku nos dilanti bo trono, Señor, pa risibi lokual ku ta di bo, Señor. Bendishoná Melvin ta, Señor, oh Dios, pasobra Melvin tambe sa ku ta seka bo e tin ku bin promé ku kuminsá su dia, pasobra su dia bai bendishoná, pa su dia bai kos bon. So, bendishoná ta Melvin, Señor, su kas, su ser kerinan tur lo risibi kosnan nobo ku Melvin ta risibi, ku abo ta ministrá tur di Melvin na su ser kerinan, su kas kompleto. Gloria na Dios, unda ke yega, Señor, nan ta mira abo, Señor, nan ta mira bo spiritu manifestá, nan ta mira kos grandi. Ku ta sosodé bida di Melvin pasobra abo mes no nos mes no por pero abo ta tur kos. Danki o Dios ku bo Spiritu Santu bai dilanti Melvin kaba i prepará e kaminda p'e pa su trabou. Tur kaminda ke ta Señor abo lo ministrá den su bida. Bendishoná ta Melvin den e tres oktober ki kila risibí kila lanta bintu ku nos i pa risibí lokualnan ku ta ku ta ku e poder ku ta sali for dje grupo di mente aki i tambe ta tuma parti den nomber di Yeshua Mashiach. Haleluya! Gloria na Dios bo ta bendishoná Melvin awe. Tres oktober ta di Dios i bo ta huntu ku nos bo ta risibí lokual ku nos ta risibí tambe den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Si mi Dios! Aleluya! Aleluya! Nos ta bin dilanti bo, Tata. Bendishoná bo ta, o Dios. Kuntin riba bo. Kunti riba bo, kòrda ke kas tra riba piedra. Meinta asina ki e kosa ke bira parti di bo bida, parti di bo bida, Kristu Hesus, e fundeshi ku ta Kristu. Bo kas traha riba e ripanan tremendo. Kiko ku bin riba bo, e bo basha bo, kiko ku bin riba bo, bo basha bo. Tur kos ku sosodé, nada nada no por hasi bo daño pasobra e kas di abo. Bo ta pará riba e fundeshi, Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios, tremendo. Boso, aleluya. Gloria na Dios, ki dushi Señor ta, no? Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Alabasente y alabasoto, robosete, alabasanto Dios. Gloria na Dios, hermana. Bendicionanos ta de mente aquí. Oh, santo Dios, aleluya. Mm, sí, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Bendicionado ta Dios, aleluya. Sí, Señor. Oh, rababa, senti, alaba, soto, robo, siti, ababa. Aleluya. Oh Dios, aleluya, sí Señor. Danki Señor, aleluya. Oh, rebesia taraba santo robo soto. Oh Dios, sí Señor. Danki Señor. Aleluya. A bo santidad, Señor. Sí, nos mas y mas bo santidad, Señor. Oh Dios, aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Bendicionado ta Dios. Te mente aquí. Aleluya, un milagro, un milagro, Señor, oh Dios. Testimonio asina. Nos tur tin ku bin testimonia kon bon Dios ta. Manera Ludmila bini, nos pastor Ludmila, asina nos tur tin ku bin tes testimonia kon Dios, kon bon Dios ta. Kos tan bon ku Dios ta hasi. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Oh, bo ta nos gran amor, Señor. Haz un milagro den mi. Aleluya. Sí, Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya, sí, Señor. Bendicionado ta, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Abarabasienteria basoto. Aleluya. Sí, Señor. Gloria a Dios. Danki, mi Dios. Aleluya. Araba Santo Dios. Aleluya. Nos mester di bo, Señor. Nos mester di bo, Dios. Aleluya. Tata nos mester di bo tur dia. Parti nos bida ora ba ba ba. Danki, oh Dios. Sí, Señor. Sí, mi Dios. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Santo Dios, aleluya. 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 Gloria na Dios. Aleluya, sí, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya, sí, Señor. Ora, ba, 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 santo. Grandi Dios ta, Idelma. Oh, aleluya, Idelma. Gloria na Dios. Dios bendiciona bo, Idelma. Idelma, bo tin un dia bendiciona awe. Gloria na Dios. Danki, Tata, pa Idelma, Señor, ku a bini dilanti bo, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, Señor. Tata, danki, le yama bo danki pa e dia djawe, Señor, oh Dios, ku el a bin huntu ku nos, Señor, oh Dios, den bo presencia, Señor, oh Dios, e tres di october ku ta dibetá, oh Dios. Ku Idelma tambe bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa bo bai su dilanti i presentá, i presentá tur kaminda ku Idelma no ta ta haña muilik, i nan bo ta, Señor Dios. Danki, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, oh Dios, bo ta bendishoná i bo pas i bo amor lo ba lo reina riba bida di Idelma, Señor, den su kas, riba su ser kerinan tur, Señor. Su trabou, tur kaminda ke yega, Señor, lo ta bendishoná. Danki pa bo gloria, bo amor i tur kos di bo, Señor, ku ta tuma lugá na e momento ku Den bida di iterno, Señor, o Dios, pasobra abo ta e Dios Todopoderoso, abo ta e Alfa i Omega, abo, Señor, o Dios, ta e Dios Todopoderoso, Señor, o Dios, ku ta hasi lokual kuende ku bo mira, i tur kaminda, tur kaminda, tur kaminda ku Idelma yega, nan lo mira Cristo Jesus, nan lo mira kos nobonan ku ta kontinuá den bida di Idelma, nan lo kuminsá mira transformashon, pasobra Dios ta abo ta abo ta esun ku transformá, ta abo ta esun ku bo palabra no ta bai bin bashí, ta abo ta esun, Señor, o Dios, ku nos kas. Ta traha riba riba piedra i ta abo, oh Dios, tabata e piedra, Señor, oh Dios, ku nos ta para firme ku e parti, e orashon di mente ke ta bira parti di bida di Idelma. Gloria na Dios, Idelma, bo ta bendishoná, bo trabou, bo yunan, bo kas, unda ku bo yega lo ta bendishoná, nan lo risibí kosnan nobo di abo, den e nòmber di, den e nòmber di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa nos. Pa no pa apòstel, oh Tata, nos trese apòstel Erwin i Nessa dilanti bo trono. Oh Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata den poder di bo Señor, oh Dios, den meinta aki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku er pa apòstel Erwin i Nessa a lanta den meinta aki, e sa ku e dia ta di bo, Dios. E sa, Señor, oh Dios, aserka bo e ta bin promé kos ke hasi, oh Dios, serka bo huntu ku nos konhuntamente, oh Dios, den e plenchi di bo, den bo presensia, den bo palasio, kaminda bo trono ta. Bo trono di sanashon, salbashon, bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono di tur kos. Einan Erwin i Nessa ta huntu ku nos awor ki, o Dios, pa yama bo danki, pasobra esaki tambe ta parti di nos bida. Lanta mahinta hasi orashon i sostené i trèk tur esunnan ku no por bini huntu ku nos, Señor, pa e bira parti di nos tur su bida, pasobra e, pasobra Cristo si ke bini. Efesionan sinku ta bisa, pa ora e bin, e bruid bin buska su bruid, nos ta sin mancha, sin ploi, i limpi i puru. Danki pa Apòstel Inés, Señor o Dios, den momento ku Señor o Dios, ku no e ku ta huntu ku nos, Señor o Dios, i e sa, e kuminsá e dia den bo presensia kompleto, o Dios, abo ta e Alfa i Omega, le tin un komunion íntimo ku bo, Dios, le tin un komunion íntimo ku bo, Dios, pa mira bo grandesa, i Tata, ministrá, ministrá dor di nos den e bida di, den e bida di Apòstel Erwin Inés, Tata, laga e mira bo gloria, Tata, revelá bo mes mas i mas profundidat di bo, di bo palabra, o Dios, den su bida. Revelá bo mes, Tata, bo misterionan den su bida, Señor. Laga e sa mas i mas di bo, Señor. Unda ke yega, Señor, nan ta mira, oh Dios, e poder di bo ta manifestá. Ki ora ke abri su boka, oh Dios, sabiduria di bo ta sali den fe su boka, pasobra e ta un hòmber bendishoná, su kas, su matrimonio, su kas, su bida kompleto, Señor, su ser kerinan tur, su yunan tur, oh Dios, ta bendishoná, pasobra e palu di Erwin ta plantá kantu di riu, kaminda di bon fruta. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, bo danki pa Erwin i Nesia, Señor. Den e mainta aki, Señor, ku ta tres di òktober, ku Dios, ke sa ku ta bo dia, Señor, ke e ta yama bo danki pasobra orashon mainta ta parti su bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, e poder di bo ku lo manifestá dor di apòstel aki, hunta ke yega, oh, gloria na Dios, lo ta bendishoná. E estudionan ke ta duna tambe ta bendishoná. E estudionan, Señor o Dios, tambe papiá, Señor o Dios, ta bo ta ministrá dor dje lo nada nada di e mes, Señor o Dios. Kada un orashon ke hasi, Señor o Dios, ta manera ora nan ta pará dilanti muraya Jeriko, supla shofar, kosnan ta basha abou den nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná bo ta, Erwin Inés, bo kas, bo ser kerinan, bo yunan tur. Lokual ku ta lokual ku bo ta risibí di Dios, kòrda ku ta bisa den buki un Juan tres dieseis. Un Juan tres dieseis ta bisa, Hesus ta karga e krus pa nos, nos ta karga e krus pa nos nabastannan. Esun ku ta bini ke men tur lokual ku bo ta risibí, ku bo ta risibí apòstel, ta pa esun ku ta bini despues bo, pa nan ta bendishoná. Pa mil por kai na nan banda reks, 10,000 na banda. Nan nan manda rechts pero serka nan nada no por bin pasobra bo a para pa nan den bista Señor, bo a para pa nan den presencia di Dios. Basi e e presencia di Dios parti di bo bida diariamente. Gloria na Dios e lokual lo ku bo risibí, e lokual lo ku bo risibí permiti Dios sigui ministrá dor di abo na e pueblo. Gloria na Dios bo ta bendishoná apòstel. Gloria na Dios pa e lus ku ta resplandesé dor di bo kara na e pueblo. Haleluya! Manera ora Moises, manera ora Moises ta baha e seru, su kara ta glowing. Asina bo kara ta dilanti e pueblo. Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Bo ta bendishoná, apòstel. Gloria na Dios. Ora ba santu, o Dios, aleluya. Poder. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, bo kas, bo ser kerido tur. Aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Dios, aleluya. Ora ba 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 sontoro brosto. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Ministra, ministra, ministra na bo pueblo. Ministra na bo pueblo, Señor, oh Dios. Tata, ministra na bo pueblo, Señor, oh Dios. Tur, tur esun ku ta drumi ainda, Señor, laga bo, laga bo Spiritu Santu ministra den nan soñonan, Señor, oh Dios. Pa nan yega, Señor, lanta bin den bo presencia i buska bo cara, Señor, oh Dios. Pa e cosa aki, Señor, e cosa ku mente ku ta pa nos solta, e cosa ku e, e oracion, e grupo ki ta pa sostene kurpa. Pasobra mi kòrda ta bisa den Efesionan 4 tambe, ku awor ku ta tempu ta pa manera ma un ta tempu pa ta manera hola mas di laman. Awor ki ta tempu pa nos tur bini huntu fortifiká e kurpa. Gloria na Dios! Danki Señor, o Dios, pa nos tur ta huntu pa fortifiká kurpa tonifiká pa nos ta trèk tur esunnan bin huntu ku nos. Pa e orashon di mente bira parti di nan bida. Pa outomático bo ta lanta promé kos ku bo ta hasi yama Dios danki. No lanta kuri hasi esaki hasi esei no. Yama Dios danki. Gloria na Dios ki tremendo ta. Aleluya. Aleluya gloria na Dios. Si Señor. Aleluya gloria na Dios. Aleluya gloria na Dios. Si Señor. Danki Señor oh Dios. Bendicionada. Aleluya, gloria na Dios, aleluya. No lubida, awe ta djaweps, mi rumannan. Mi kasá, mensahero di Dios ta bini awor aki, anto e ta bini awor aki, bin Laga Dios ministra dor di dje na e pueblo. Djaweps semper mi kasá ta bini. Aleluya! Gloria na Dios! E ta bin net net mitar di nuebe. E ta bin ministra mei ora te nuebor. Gloria na Dios. E ta bin ku un bon notisia pasobra Dios ta bon. Dios ta bon. Para pa tende lokual ku mi kasá Dios ta papia dor di mi kasá na e pueblo. Gloria na Dios! Mi kasá ta bin tremendo awor aki. Aleluya! Tanta Señor, bo ta boso. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Dios ta asina bon. Dios ta bon mes, rumannan. Dios ta bon mes. Aleluya! Ah, ey, ey, legu mai, ban yama Dios danki. Ban yama danki. Ay, ay, ay! Danki, Señor, pe 3 di oktober aki. Gloria na Dios! Sí, Señor. Aleluya. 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 Ban yama Dios danki. Aleluya. Esta bon. Hey, Julie, bo t'ey. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Aleluya. Yama Dios danki. Pasobra ta Dios so por, hende no por. Gloria na Dios. Hasi bo mes disponibel pa ministrar dor di abo. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Santo Dios. Aleluya. Aleluya. Esta eh, mas ku bon, mas ku Aleluya. Gloria. Aleluya. Gloria na Dios. Eh, eh, a mi casa ta tremendo, rumannan. Eh, eh, candela di Dios. Candela di Dios. Aleluya. Aleluya. Es gloria na Dios. precioso. Rey de tu reina, Señor y Señora. Aleluya, Dios ta bon. Y Señor. Aleluya, Dios ta bon. Aleluya. Gloria na Dios. Santi na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Oh, oh, Tata Santo, nos a tene pop, popi pasial, popi pasial dilanti bo trono ne mainta ki. Gloria na Dios. Popi, bo bini hunto ku nos. Ba yama Dios danki pa dia 3 oktober ki hunto ku nos den presensa di Dios. Yama Dios danki. Tata danki pa bida. Den momento ki ku popi tambe nos a treke bini kuné den e presensa di Dios di bo Señor, oh Dios. Kaminda tin tur kos di bo dilanti bo trono, Señor. Gloria na Dios. Popi tambe den momento ki Señor ta bin yama bo Danki pasobra ku no tin nada. Papi lo bo ta bendishoná awe. Awe bo ta bendishoná pasobra kos nobo. Tres di oktober ta di Dios. Nos ta bini huntu, huntu nos ta bini nos tur. Hala tur huntu, bini huntu ku nos pa bo risibí, pa bira parti di bo diariamente, pa bira parti di bo bida orashon. Kòrda bon, e ta bisa den buki na Mateo shete, bintikuater, bintiotcho, ku e kas ta traha riba piedra. Hesus a de kas riba piedra, e meinta orashon riba piedra ku Hesus, bo dia lo ta tremendo bendishoná, aleluya, gloria na Dios, aleluya. Dama Dios danki, tremendo Dios ta, tremendo Dios ta, tremendo, aleluya. Aleluya. Bon Dios, no? Aleluya, papi, bo ta bendishoná huntu ku nos, bo ta bini. Hopi tur huntu a parti nos bida, nos ala tur bini kuné, pasobra esaki ta bira parti nos bida, orashon meinta. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios. Alabá sea bo santo nomber. Un Dios fiel, bo ta yena nos kurason basha for goso. Nos ta alabá bo, we adorá bo, oh Señor. Aha. Rey di tur reina. Hey, ángala ngaba. Itararabo, eso, Señor. Vivo Dios. Vivo Dios. Nos va, nos va. Shelu ta duna tera loke tera pidi. Aleluya. Mi bon Dios, bo regalo te, bo regalo te. Feliz meinta. Un dia victorioso, un dia llená cu testimonio, cu gloria. E gloria di Dios. Hey, campeón di campeona, tende keta. Mi ta yama bo Vivo Dios, vivo Dios. Ya me le danki, rumana, que ta bon pa nos. Yahweh, pa mi rumana, pa mi pueblo, el reino, aleluya, pa mi casa, mi pastor, aleluya. E candela, e candela ta sende, bo sa gusta e candela, wel, papi, di bo ta haya, aleluya, aleluya, nos a bin ke mensahe, hey, e pueblo di Dios ta ricibi, mi ta yama bo, danke, mi tin motibu pa gradici bo, Señor, nos a lanta cu bida, we, nos a lanta disponibel awe, nos a lanta dispuesto, we, hasta e sol a sali. Aleluya, gloria na Dios, Dios ta bon. Dios stima su yunan, Dios stima su pueblo, su curason ta asina contento ora nos ta alab'é y ador'Ele. Paso e gozo di Señor ta nos forsa, aleluya. Feliz, feliz meinta. Pastornan, profetanan. Apòstelnan, evangelistanan, siñadónan, tur ta lantá. E atalayanan, mi ta gosa bosnan. Nan ta pará sintá den forma, ta baila, ta dansa ku nan bandera. Aleluya, e porta ta abrí. E shelunan ta abrí pa duna loke Dios a bisa, loke Dios a manda. Risibí, risibí, risibí fe, risibí. Aleluya. Ey, laga e leon kana. Laga e leon kuminsá mustra guia bo e Spiritu di Dios. Guia bo we. Guia bo pasonan, guia bo kamindanan, guia bo mente. Oh, re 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 re, e tesoronan di shelu. Yeshua Mashiach t'ei. Ey, el a manda un òrdu, e angelnan ta kanando, e angelnan ta flui. E angelnan t'ei, hey, hey, hey! Yeshua HaMashiach, e t'e Mesias, e t'e kapitan, e t'e komandante, e t'e leon di e tribu di Hudá, e t'esun ku ta bai dilanti pa bo abri portanan, kibra, kibra bareranan pa bo, hey, kibra buinan pa bo, p'e trese tesoronan di skuridat, e tesoronan pa bo. Trese kontesta, trese sanashon, trese liberashon. Hey, nos ta bini yena! Oh, Santo Dios! Awe pa duna bo, entrega bo. Aleluya! Bo bendishonnan risibí. E bendishonnan di Abraham, Isaac i Jacob. E bendishonnan spiritual. Hey, bo tin nesesidat di nada, tuma so, risibí, risibí. Habri bo tesoro ku ta bo kurason, bo mente pa bo risibí awe. Oh, komandá tur loke ta den bo awe pa risibí e palabra. Hey, sanashon drenta! Aleluya! Aleluya! Habri, habri, habri bo kurason pasobra e sanashon ta drenta. E ta drenta den e wesu sekunan. Oh, e ta drenta den e órganonan. Aleluya! Hey, e pensamentunan di Kristu Hesus ta liber, liber. Pa drenta, pa drenta bo pensamentu, drenta bo entendimentu, drenta pa komandá i ordená. Alabado sea Señor! E leon, e leon a baha, un tin nada mas, bo viktorianan ta bi. Hey! Hey! Bo promesanan, bo rekompensanan. Yeshua Mashiach, Yeshua ta e Mesias, e leon di Juda, e Mesias. Hey, e kambionan, e atmósfera ta kambia na bo fabor, e éksitonan. Hey, hey, matrimonionan ta sigur. Hey, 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 ban subi, supla, supla bo shofar, supla den e aña nobo aki, supla bo trompèt. Lanta, lanta, lanta e leon di tribu di Juda den bo. Lant'é, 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 ador'é, alsa bo mannan, alsa bo mannan. Oh, nos ta deklará bida, bida di abundansia, aleluya, orashonnan ta kontestá. Hey, Dios a inkliná su oídonan pa e tende orashon di e hustunan. Nos orashonnan ta kontestá. Sabi ku bo ta un pueblo bendishoná. Nos yunan, nos kasánan, nos matrimonio, nos propósito ta bendishoná. Bo ta bou di e ministerio di Mi Ta Bendishoná. Deklará ku bo ta bendishoná. Fruta di bo mannan ta bendishoná. Trabou di bo mannan ta bendishoná. Fruta di bo lepnan ta bendishoná. Hey! Lion of Judah. Hey! Hey, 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 hey! Yeshua! Dansa, e dansanan profétiko. Gloria, gloria. Manera Rey David a lanta, balia dilanti Dios. Ey, e pueblo, e pueblo mester balia dilanti su Dios. Yeshua! Hamashiach! Lanta, pueblo di Dios. No keda den amargura. Sali for den e malesa ei. Sali for di e amargura ei. Sali, sali, sali. Sea liber, sea liber. Liberá bo mes awe meinta. Liberá bo pensamentu. Oh, pone pensamentunan di fe ka basha serunan abou. Ei, aleluya! Ei, Yeshua ta e Mesias, e Rei di gloria, e Rei di gloria, e Rei di gloria, e Rei di majestad, e Rei di reinan, e ta e Rei di hustisia, e Rei di pas. Ei, e Rei di reinan ta goberná. E viktorianan, e triunfonan ta sigur. Aleluya, aleluya, aleluya. E palabra ta bendishoná. E palabra ku a sali awe meinta for di Mateo shete, bintikuater te ku bintiocho. Pastor a bendishoná nos kuné awe meinta. Danki ku pastor a subi i baha. Oh, Dios ta bon pa nos. Ora bo konosé bondat di Dios, ta bondat di bèrdat, bèrdat. Den tur kos bo por ta pasando kualke situashon, pero sabi ku bo no ta bandoná. Sabi ku bo tin ku bira desesperá, pasobra esun ku ta ku nos ta mas poderoso ku esunnan den e mundu aki. Pone bo bistanan for di unda bo yudansa ta bini. Bo yudansa. Yudansa a yega, bo tin ku aseptá e yudansa ku a yega serka bo, e palabra ku Dios a manda awe meinta. Establesé bo orashonnan riba e baranka, e baranka ku por move, tur kos por pasa, tur bientu por lanta, e diabel mes por lanta ku tur su ehérsito di demoñonan, pero sabi ku bo tin un Dios ku a bringa bo batayanan. Hey, e ta huntu ku bo. Yahweh Sebaot te yama, Señor di ehérsitonan di shelunan, di tera i bou di tera. Yahweh Sebaot, Señor di ehérsitonan. E tin tur outoridat. E tin tur outoridat. El a duna bo outoridat. El a duna nos outoridat. Papia, papia na bo situashon. Ora na bo situashon. Oh, bisa Dios, M'a tende bo palabra, m'a tende. Awor mi ke hasi loke bo ta bisa, Señor. Hals, laga e palabranan di Dios bira bibu den bo karni, den bo wesunan, den bo organonan, den bo pensamentu, den bo mente, aleluya. Oh, den bo echonan. Fruta, ban duna fruta n'e palabranan. Fruta, fruta. Dios ke mira fruta di su spiritu. Fruta, fruta, fruta nos ke. Fruta di e testimonio. Awe mi ainda ta tende di un testimonio poderoso. Brasa nan skoudernan ku ta enemigu kier a manifestá den dje, pero awe Dios a manifestá mas poderoso ku su sanashon a tuma lugá. Nos tur tin kalke un kaminda ku tin doló, pero e wesu sekunan a risibí e palabra. E palabra ta Kristu Hesus mes, Yeshua. Haleluya! Felis aña nobo bíbliko! A En ta fiesta di hudiu. Nos tin ku kita e mentira ei. Ta bèrdat. E fiesta ta di nos, di Dios, fiesta di e shelunan. Aleluya! Un rekordatorio e ta pa nos kada uno. Amen. Aleluya! Felis, felis, felis aña nobo. Shana Tová. Shana Roshana. Ey! Shana Tová pa hopi ku no konosé palabranan e aña nobo. Oh, nos ta biba e añanan profétiko, bíbliko. Aleluya! Dios ta bon. Sabi ku Dios ta bon. Kosnan nobo ta kuminsá den bo bida. Kosnan nobo, risibí kosnan nobo den e temporada profétiko ku nos ta biba den. Kosnan ku wowo no a mira, kosnan ku oídonan no a tende. T'eseinan Dios a prepará pa nos. Kita e kos bieunan, e kosnan djayera, pone e kosnan nobo awe den bo bida. Limpia bo kas, limpia bo teritorio, limpia bo mente ku e palabra ku ta pa e palabra di Dios mes ta awa, riu di awa di bida. Kuminsá move, kambia situashonnan. A E riu di Dios ta un riu ku ta kita i establesé e kosnan di Dios. Let it rain, let it rain, let it rain, Father God. Mi tin bon notisia pa esnan. Aya na Kòrsou. Haleluya! Pueblo di Kòrsou, Ministerio, Iglesia, Ministerio mi ta bendishoná lo te otro siman for di djamars nos pianan ta ainanan establesé einanan riba e kurpa di Kòrsou, riba e tera di Kòrsou, pasobra nos tin e profetanan rondó di e islanan. Profetanan, pastornan, apòstelnan, siñadónan rondó di e e kontinente merikano. Amen. I e yudansa ku nan a pidi a yega pasobra Pastor Elton i Soraida Jansen tambe lo tei mei mei di e pueblo pa union, pa armonia, pa e palabra ku Dios a duna nos pa nos por bai hiba. Pa nos por hasi e mishon ku Dios a duna nos tambe aya nana. Tur ku ta lantá awor aki sabi ku ora nos te na nos ta di fakansi pero nos ta di un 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 mishon tambe i esei ami no por revelá ainda pasobra esei Dios no a papiele ku mi el a papiele ku pastor i pastor mes lo papia esei. Dios ta bon. Dios ta asina bon i ora bo komprondé ku Dios ta bon, bo tin un yamada, nos kada un tin un yamada riba e mundu aki ku nos a bini kuné pa nos kumpli kuné. Amèn. Hopi bia nos ta bai focus riba nos mes, pero kita e mirada. Siman pasá e palabra e sali kaba, focus riba e yamada di Dios pa bo por kumpli ku e mishon ku bo a bin hasi aki riba tera. Amèn. Pa bo kore e bon kareda ku e meta ku Dios a stipulá bo dilanti. Tin un meta bo dilanti. No laga enemigu stroba bo, no laga nada desviá bo, no laga nada kita for di e propósito, pasobra esei nos tin ku hasi, kumpli ku loke Dios a bisa nos pa bai i hasi. Bai i hasi. Nos a bini ku un mishon i esei nos ta hasi. P'esei esun di Kòrsou tambe lo bai ta kumplí. Otro siman nos ta yama Dios danki pa kada ofrenda, pa kada désimo, pa kada sakrifisio, pa kada regalo. O Dios, bo ta bon pa nos. Nos no por imaginá kon bon bo ta pa nos, pero bo ta bon pa nos tur ora, tur momento, Señor. O Dios, nos kurason ta keda di bùig bo dilanti. Nos kurason ta keda di buig bo dilanti pa yama bo Tata danki pa tur bo bondatnan, pa tur bo orashonnan ku bo a establesé den nos. Bo palabranan ku a bira bibu, a bira karni, a bira wesu pa nos, Señor, ku ta di outomátikamente e palabra ta flui, pasobra ya nos a bira divino kaba, ya nos a bira Cristo Hesus den nos i ta biba den nos i no a nos mes mas. Ta p'esei nos por sa bo boluntat, nos ta komprondé bo boluntat. O Dios, aunke nos no ta Dios, pero nos sa ku Dios den nos ta Immanuel, e Dios den nos ta poderoso, e ta guia nos pa medio di su Spiritu. E Spiritu di Dios flui. Flui den kada kabes awor aki, den kada mente, den kada entendimentu, den kada pensamentu, den kada kurason. Prevalesé, Señor. Mustra nos Bo kaminda. Laga Bo lus, Señor, sende den kada kas, Señor. Laga Bo lus ta sendé pa kada famia. Laga Bo lus ta sendé, Señor, den kada lampi. Laga Bo lus ta sendé den kada bista. O Señor, pa duna desernimentu skerpi pa bo mira, pa bo komprondé kosnan di shelu, kosnan di e Reino. E Reino di Dios ta hustisia, pa e por hustifiká bo bon, pa e por hasi hustisia bon. Laga e Spiritu di Dios hasi e hustisia korekto. Laga Hesus hasi e hustisia pa bo. Amèn. No tuma hustisia den nos man. Laga Spiritu di Dios hasi hustisia pa nos. E ta tuma e hustisia, e ta hasi e huisionan, e ta hasi e liberashon. Ta E tin ku hasi tur kos. Ta E ta nos Konsolador, nos Siñadó, nos Maestro. Yeshua mes a bisa, Spiritu Santu lo siña nos tur loke El a papia ku nos, lo ministrá nos kada unu. Aleluya! Risibí e siñansa kaminda e disípulonan a pidi Dios, Siña nos kon pa resa. Awe Hesus a siña nos un bia mas kon pa resa. Paso Pastor Elton a risibí e yamada divino. E ta hasiendo i kumpliendo loke Dios a bis'ele. Lanta e pueblo di Dios, bin ora, bin supliká, bin sklama, bin pidi, bin risibí. Oh, Dios tin mester di bo pa resa. Dios tin mester di bo pa resa huntu kuné. Uno riba tera ta mil, mil famia, mil desendiente. Oh, un pueblo. pueblo ku ta ora Dios mester su kas mester ta yená di intersedor, di su intersedornan, di su sklamadornan den spiritu i bèrdat. Den spi laga bo spiritu subi. Laga bo spiritu ta den komunion ku e Tata, ku e Yu. Bo spiritu komuniká, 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 yena, yena, yena di e spiritu. Sin e Spiritu Santu, sin su unshon nos no por hasi nada. Oh Dios, nos mester di bo spiritu. Oh, yo adoraré, nos ta adorá bo, Señor. Sigui, sigui resa einan. Oh, e Dios di bo bida, e Dios ku abri kamindanan. E ta e kaminda, e bèrdat i bida. E ta e oradó, e ta esun ku ta orando ora ki un tukubo. E ta esun ku ta sklama, bo sumo saserdote e ta dilanti di Dios, bo Melchisedek e ta. Oh, e ta dobla su rudianan 24 ora pa sklama pa bo, pa nos, pa su yunan. Oh, Tata, skucha nan, skucha bo yunan, skucha bo rumannan, skucha bo pueblo, Señor. Skucha bo yunan, Señor. Oh, Dios, na bo pianan nos ta, Señor. Na bo pianan, Tata, huntu ku Yeshua, sintá na bo man drechi, intercediendo p'e pueblo di Israel. Oh, Dios, p'e pueblo na bo nashonnan, Señor, bo mundu. Oh, oh, descendé riba nos, descendé riba bo profetanan, riba bo pastornan. Ungi nos kabesnan, oh, ungi nos mannan. Ungi nos orashonnan, Señor, nos lenga, duna nos lenganan di kandela, lenganan di Spiritu, Señor. Oh Dios, oh p'esei bo ta kinana, pidi, pidi kandela, pidi kandela, bo mester di un spiritu di kandela, e spiritu di kandela yena bo pa kima tur sumpia di enemigu, pa kima tur enfermedat, pa kima nan. Pa kima tur malesa, kima, Señor, kima tur maldishon, tur palabra, tur flecha sendí di enemigu. Awe eskudo di fe ku nos tin ta paga nan den bo bida, ta paga nan pasobra e hustisia di Dios a yega. El a mira bo lágrimanan, el a mira bo tristesa, el a mira bo sufrimentu, el a mira bo doló, el a mira bo kansansio, el a Mir'é, el a tum'é over. Dun'é, duna Dios bo kansá, duna Dios bo tristesa, duna Dios bo malesa, bo yuna. Duna Dios nan, Señor. Tuma, Señor, risibí Spiritu di Dios. Oh, tuma e karganan, tuma e batayanan. Oh, oh, el a derama, el a derama su kandela riba bo. Bo e kandela ta riba bo, riba bo unshon. Riba bo kabes, riba bo eta, enemigu por yega mas. Oh, ban deklará Dios su viktorianan den bo bida. Mi ta deklará viktoria di Dios den bo bida. Viktoria pa viktoria, gloria pa gloria den bo bida. Oh, Dios, ministrá dor di mi, Señor. Toka mi rumannan. Risibí, risibí. E bataya no ta di bo, e bataya ta di Dios. Dios ta bisa. Na mi bo bataya, na mi bo bataya, na mi bo malesa, na mi bo enfermedad. Ma bin pa tuma, ma bin pa tuma, ma bin pa tuma loke tabata di mi bo molestanan, bo enfermedad, bo malesa, bo angustianan. Oh, na mi nan Hesus ta bisa, awe mi ta na bo mi kurason, mi yugo, risibi e yugo di Hesus awe riba bo, e yugo. E yugo di Hesus, e kurason manso, e kurason manso di Hesus, e kurason humilde, e entregá Dios bo emoshonnan, entregá na, entregá tuma, risibí un spiritu di poder, e spiritu di poder, e spiritu di amor, e spiritu di dominio propio, dominio propio riba bo lenga awor aki, dominio propio, risibí bida riba bo lenga, risibí bendishon di Abraham. Isaac, Jacob, hey, bendishonnan den bo ministerio, den bo yamada, den bo bida, den bo kurason, den bo spiritu. Yena, laga su spiritu yena. E spiritu di Yeshua los. E Spiritu di Yeshua liber den bo bida. Duna e Spiritu di Dios libertat pa hasi Su boluntat. Laga e Spiritu di Dios hasi Su boluntat. Hasi bo boluntat, Spiritu di Dios, aki riba tera meskos ku na shelu. Laga e Spiritu di Dios move den bo bida. Lag'el e move. Lag'el e move den bo kas. Lag'el e move den bo matrimonio. Lag'el e move den bo esposo, den bo esposa, den bo yuna, den bo ministerio. It's by Spirit. E Dios ta bisa, Ta dor di mi Spiritu, dor di mi Spiritu. E Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios ta move den bo finansa, den bo entrada, den bo kas, den bo yuna, oh, den bo pensamentu. E baranka, e baranka ku ta tende bo orashonnan. Ey, Dios a inkliná su oido pa bo. E hustunan ta biba pa fe, Dios ta biba, biba pa fe, biba pa fe. Ta basta bo di yora, ta basta bo di e lágrimanan. Oh, si bo lágrimanan, e goso di Señor, e goso di Señor fortalece ta bira den bo bida. Goso pa Señor, e goso di Señor. Hesus a muri kaba, Hesus a muri kaba pa bo. Duna Hesus bo problema, duna Hesus bo situashon, duna Hesus ta e ta. El a bin pa tuma e angel di Jehová ta huntu, aleluya. Profetisá, deklará den bo bida, Mi ta saná, mi ta salbá, mi ta liberá. E hustu ta biba pa fe, e hustu ta biba pa fe, e hustu ta biba pa fe. Ei e seru a smèlt kaba, aleluya, aleluya. Laga e riu di awa di bida kore den bo for di profundidat di bo ser. Alabá Dios, adorá Dios, ador'é, ador'é. Ei, huntu ku e angelnan, huntu ku e bintikuater ansianonan nos ta, huntu ku e arkangelnan, aleluya, huntu ku e serafinnan, aleluya, bo ta den e Reino di Dios aktualmente. E Reino di Dios tin poder. E Poderoso di Israel ta ku bo. E Poderoso di Israel no ta drumi, no ta kabishá. El a, el a primintí bo, e ta bai, e ta bin, e lo bin. E lo rescatá bo, e lo liberá bo, e ta sanando bo, e ta liberando bo. Ricibi e poder di Dios den bo bida, ricibi e poder di Dios den bo finansa, den bo matrimonio, ey, den bo yuna, den bo descendiente. E candela di Dios a bay bo dilanti, el a kima enemigo, el a kima e demonionan caba. No bataya mas, keda rustig, keda trankil, sabi Dios ta bisa. Sabi ku ami ta Dios, konosé mi ku ami ta Dios di sanashon, ami ta e Dios ku ta liberá, ami ta e Dios ku ta santifiká, ami ta Dios. Dios ta bisando na su pueblo, Ami ta Dios, ami ta bo Dios, ami ta bo Dios, ami ta bo Dios, mi ke liberá bo, mi ke saná bo. Mi ke liberá bo, mi ke hustifiká bo. Dami e poder, e nami, dunami tur kos den mi mannan, Dios ta bisa. Ami tin e poder pa liberá, ami tin e poder di bida. Liberá, Señor, bo pueblo, Señor, di tur atadura, Señor. Ey, e Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios ta riba bo, e Spiritu di Dios ta riba bo, e Spiritu di Dios. Ey, Dios, Yeshua mes a bisa, No bai, no bai niun kaminda si e Spiritu di Dios no a bin riba bo. Sea bautisá ku e kandela i e Spiritu, pa bo por bai den e kandela e Spiritu. Bo mester di dje pa bo pasa dor di e situashonnan, pa bo pasa dor di e situashonnan meimei di enemigunan bo ta pasando awor aki, meimei di nan. E kandela lo no kima bo, e kandela lo traha pa bo, e kandela lo traha na bo fabor, aleluya, e kandela ta bini pa yuda bo, pa libera bo, pa sana bo, aleluya, flam di kandela bo ta awor aki, aleluya, o sirbidónan di kandela ta e yunan di Dios, e pueblo di Dios ta sirbidónan di kandela, nos ta batayá huntu ku e kandela, aleluya, e unshon a bai riba nos kabes, e unshon, e unshon di liberá, e unshon, e unshon di Dios, e unshon ta siña bo tur kos, e unshon, e unshon ku ta riba nos ministerio, riba kabes di pastor, elder. El a flui bin riba mi kabes, el a flui ba riba e pueblo ku ta skucha, e pueblo, o Santo Dios, e Santo Dios, Santo bo ta, Señor, poder di Dios, yena mannan, yena bo mannan, i awor bo mishi ke enfermonan, enfermonan ta saná, mishi pone bo man kaminda bo tin un doló, risibí sanashon, risibí, risibí. Esaki mester ta bo orashon. Oh, e Spiritu di Dios ta testimoniá na su pueblo, Resa, intersedé, ora den bo debilidat. Ai, Spiritu di Dios so sa kiko pa resa, kiko pa sklama. E so konosé kurason di Dios. Resa, mi ruman. Pidi, e porta di e porta di e shelunan ta abrí. Aleluya! Hey! Angelnan ta bin na bo fabor, na bo yudansa. Aleluya, aleluya. E angel di Jehová ta kampaná rondó di nos. E angel di Jehová, e angel di Jehová, e promesanan, e promesanan, e rekompensanan, e riku, e rikesa. Ki bo mester? Oh, salbashon a yega bo kas awe. Salbashon a yega na bo pueblo, Señor. Salbashon a yega. Salbashon a yega na bo yunan. Salbashon, e Salbador, Yeshua. Aleluya. Aleluya. Profetisa, Señor. Nos yunan ta profetisa. Nos yunan ta bendishoná. Nos kas ta bendishoná. Nos ofrendanan ta bendishoná. Nos famianan ta bendishoná. Nos generashon ta bendishoná. Nos pastornan, nos apòstelnan, nos profetanan, nos siñadónan, nos ministronan, oh, nos evangelistanan ta bendishoná nan ta, Señor. Bendishoná. Yena, yena, yena. Ta ora pa bo yena, mi ruman. Yena, mi ruman. Yena, yena ku e poder di Cristo Hesus. Yena ku e poder di Yeshua. Saka tur doló, saka tur doló. Ban. Yena ora ke kas di Dios ta kas di orashon, bo ta un tèmpel di Dios, bo ta un bo ta un tèmpel di Dios, e tèmpel di Dios bibu, e tèmpel di e Spiritu Santu, e tèmpel, e tèmpel di e Spiritu Santu, flui! Oh, laga Dios yena seta den bo lampi, aleluya, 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 laga bo lampi wòrdu yená, seta fresku, seta di alegria. Zeta di goso, zeta di unshon, zeta di sanashon, zeta di liberashon. Yena, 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 yena Julie, yena pastor, yena apostel, yena rumana, Elsalyn yena, Marisa yena, Julie yena, Marisa yena, yena, yena rumana, yena rumana, yena, yena, yena te ora bo kopa basha over. Yena, yena, yena de gloria di Dios, e gloria di Dios ta riba bo. E gloria, e Spiritu di Dios a bini pa yena bo. E Yu di Dios ta tin ku lanta, e yunan di Dios tin ku restaurá. Restaurashon a yega na bo kas, restaurashon, resurekshon, resusitá tur loke ta morto den nos, Señor. Resusitá e gloria di Dios, resusitá, resusitá. Resusitá, resusitá bida, bida di abundansia. Risibí, risibí, risibí di alma, risibí, risibí gloria di Dios. Risibí, alsa bo mana, alsa bo mana pa bo risibí seta di unshon, seta di unshon, seta di alegria. Aleluya, Dios ta yenando su pueblo. Oh, kaminda enemigo a hòrta, Awe enemigo tin ku reentrega shete bia mas tantu. Awe resturitshon ta drenta. E restutishon a drenta bo bida. E restutishon a drenta bo kas, bo yuna. Yena, Señor, yena bo pueblo, Señor. Yena bo pueblo, Señor. Yena e kurpa di Cristo. Yena. Yena, Señor. Yena nos rumannan, nos yunan, nos ser kerinan. Nan mester wòrdu yená, Señor. Yena, yena ku e Spiritu di Dios. E Spiritu di Dios ke yena bo ku su donnan, ke yena bo ku su donnan, ke yena bo ku su talentonan, ke yena bo ku e oro, ku e plata di Dios, ke yena bo nesesidatnan, e ke yena bo nesesidatnan. Oh Dios, danki pa sana tur e enfermonan meimei di nos den spiritu. Ku ora rumannan bo tin ku wòrdu saná den spiritu. Den kurpa, aleluya, pasobra hopi bia nos ta focus riba e kurpa, pero e spiritu bira kara bek pa Dios. Oh, pa bo tin bida eterna, risibi, bautisá, kòrda bai iglesia, bautisá, buska un pastor bautisá bo, oh, bautisá pa bo por haña e bida nobo, benta e bida bieu afó, oh, benta e hòmber, e muhé bieu afó, e muhé ku tabata rabia, e hòmber ku tabata rabia, awe Señor kambia bidanan, duna bida nobo, bidanan di amor, bidanan di pas. Amado mío, ban bis'é, ban bis'é, amado mío, yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Bis'é, bis'é, bis'é. Amado mío, amado mío. Amado di nos corazón, Yeshua, es un Yo stima sé nos, que es un siempre y por amor pa siempre nos, es un estás para resucitado pa nos, aleluya. Y yo beberé y beberé. Bebe di su awa di bida, bebe, hermano, bebe. Laga sacia Y yo bo tambe. Laga sacia bo, laga sacia bo, laga, laga yena bo boka ku alegria, ku goso, ku a, ei, laga yena bo boka na, ku su presensia, aleluya. Mira riba dje. Y yo beberé y beberé, bebe, bebe di fuente di awa di bida. Bebe for di fuente, bebe for di fuente di bida, fuente di awa di bida eterna. Aleluya. Amado mío, amado Jesús. E tesoro di shelu ta habrí pa bo fabor. Ei, bis'é, laga mira e grasia di bo. Y yo te amaré, te amaré. Pone smile den bo boka, ban, yam'é. El a drenta hospital, nan. El a drenta prison, nan. Mi ta mira su mi. Mi ta mira Dios su pia, nan. Akà, drenta kas, nan. Aleluya. Y yo te amaré, te amaré. Habri su kurason, habri. Habri su kurason ku palabra, nan. Habri, bis'é. Kurason mi ta stima bo. No di lep, pero ku mi kurason mi ta stima bo, amado mío, amado Jesús. Cante, acércate, aserká, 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 bras'é, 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 namor'é, namor'é, ven a abrazarnos y revelanos alma, revelanos e kurason di nos Tata. Ei, bo por ta pekadó di mas grandi, oh, el a muri pa bo. E ta stima bo, den bo pikánan. No keda meskos, sali for bo pikánan. Sali, sali, awe dis, awe, awe ta un dia nobo, e bo por sali, e porta ta habrí pa bo sali for piká. Aserk'é, aserk'é, aunke bo pikánan ta kòrá, aunke bo pikánan ta kòrá. Abrazarnos. Awe bo ta bira liber. Awe, awe bo ta liber. Kadenanan ta kai. Maldishonnan ta putri. Hey, dor di e kurason di Yeshua, el a kompadesé, e tin kompashon ku bo. E sa ku bo por karga e karga ei, Julie. E sa, mi ruman stimá, Julie, e sa ku bo por karga e morto di bo yu ei. Ei, entreg'é, entreg'é e morto ei. Entreg'é, Julie, entreg'é, entreg'é. No worry, mi ruman. Oh, no, e peso ta bira muchu pisá. Ei, Julie, laga los. Oh, laga los, laga los, hermano, hermana. Laga bo enemigu na los. Nan no ta mas fuerte ku Jesús. E amor di Dios ta mas fuerte. E amor di Cristo Jesús. Ei, el a bai pa bo, den e kuebanan, den e reino di skuridat, pa bini ku bo alma riba, pa saka bo spiritu for di e prisonnan, sali for di e kalabosonan. Oh, revelá nos mas di e kurason di e Tata. Awe sea liber, hermana. Sea liber. Sali, sali for di nan, no wòri ku nada. El a revelá nos e kurason di Dios, e kurason di Dios, e kurason di Dios ta pordoná nos. El a pordoná nos pikánan, El a pordoná nos pikánan, El a pordoná nos pikánan. Hey, hey, e kurason di Tata ta papia. Bis'é bo mester di bo, Tata. Dami bo forsa, dami e forsa ku Hesus ta tin, e forsa ku Hesus ta tin aki riba tera. Ora e tabata ora, kosnan grandi tabata sosodé. Nami e poder di Hesus e aki riba tera, e unshon. Pidi Dios, pidi Dios e forsa di Hesus riba tera. Meskos ku na shelu, revelá bo e bèrdatnan di e shelunan aki riba tera. E bèrdatnan ta ku el a bai, e ta entregá bo bida eterna, bida pa bo kasá, bida pa bo yunan, bida di bida di abundansia. No laga enemigu kañá bo mas. No keda den e skuridat. Sali, sali! Bo tin un propósito pa kumpli kuné. Bo tin un yamada pa kumpli kuné. Johnny, saka bo rumannan, bo yunan for di e tristesa. Ban deklará sanashon. Deklará liberashon. Ban, lanta rumannan. Marisa, mama, lanta. Ludmila, unda bo a keda? Apòstel, unda bo sta ta? Profetanan, lanta. Glorifiká Dios, glorifiká Hesus. Pastor Elda ban glorifica ey nos ministerionan e sinku ministerionan di Yeshua ta bendiciona ta bendiciona e man di Dios ta poderoso e man poderoso di Dios ey e apostelnan e pastornan evangelista e siadornan e profetanan ta poderoso e man di Dios ta move e man di Dios ta move na nos. Por fabor, ey, oh, santo, rabababa, ora enemigo a lanta un deluvio, Dios a lanta, Dios a lanta pa bo fabor, Dios a lanta, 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 Dios a lanta na bo fabor, Dios a mira y el a compadece, e consolador ta cu nos, e consolador, e siñador. Spiritu Santu Ruach HaKodesh Kosnan grandi Kosnan grandi Nos tin ku laga los pa nos por risibí kosnan nobo den e aña nobo, den e temporada nobo aki. Bo rekompensanan, bo sklamashonnan, bo orashonnan. Tur ta kontestá. Solamente pone bo bista riba e shelu riba e bo yudan riba e shelunan for di unda bo yudansa ta bin. Salmo 121 Julie, esei ta pa bo. Hey ruman Rudmila bo ta ei si? Ta mi ta mira mi. Pastornan di Den Helder, pastornan di. Hey! Delburg! Laga Delburg tembla! Laga Den Helder tembla pa mi mira. Ella, botei! Leiden, botei! Kòrsou, botei! Te adoro a ti. Nos a yega den e amor di Cristo. E pas di Dios. Kai por sinta trankil den Cristo Jesus asina aki. Te adoro. Papia kuné. Papia kuné. Pues tu nombre santo. Kai sinta den e jardín. Kai sinta den e jardín, mi Nelva. Kai sinta den e jardín di e rosanan. Kaminda e awa ta pasa trankil. Kaminda e pasa yega. Kaminda e abundansia te. Caminda e santu di santunan te, e Dios. Nos a yega den e tera sentencia. E tera cu ta sentencia y yena di amor. E tera yena di paz. E tera cu yen abundancia di lechi, di miel, di trigo, di flornan, oh, di luz, di gloria, oh, pa drenta den e tabernaculo, lo ador'é. bis'é, Dios te adoro a ti. Ador'é, ador'é solamente. Te adoro a ti. Move, move. Move, move, move. Move, rumannan. Move, paso Dios ta bon. Dios ta bon, su nomber ta santu. Pues tu nombre es santo, santo Dios. Ki dushi ta ora rumannan bini huntu. Ki dushi ta ora rumannan bini huntu pa adorá nan Dios, pa nos adorá nos Tata. Oh Dios, oh Dios, danki Señor. Danki Dios pa bo pas, pa bo trankilidat. Danki pa bo santidat, danki pa apartá mi. Danki pa apartá mi i warda mi den bo kurason. Danki pa apartá mi matrimonio, ami ku mi kas, ami ku mi kasá, ami ku mi pastor, ami ku mi yuna, nos yuna. Oh, pa apartá nos, pa warda nos. Ey, pa yuda nos, Señor, pa cuida di nos. Manera un baby den bo buskochi nos ta, un baby den bo schouder, asina ki Dios ta cargando nos. Den su amor, den su amor. Sinti e amor, e amor di Tata. Ey, si nunca bo no a sinti un brasa di bo mama, di bo tata natural, no worry. Akinana, for di akinana nos ta manda nos brasa di amor, nos brasa di mama ku tata pa brasa bos tambe, rumana, nos yunan, oh, nos yunan spiritual. Nos ta brasa bosnan, nos ta karga bosnan, hiba bosnan na e Tata di amor, e Tata di pordon. Su nomber ta santu, rumannan. Oh Dios, revelá bo mes awe na bo yunan. Revelá bo mes e kurason ku bo ta stima nan. Pas i trankilidat drenta i establesé den nos kas. Oh, no wòri ku e problemanan mas. Yama Dios danki pa kada prueba. Yama Dios danki pa kada proseso. Yama Dios danki pa kada enfermedad. Yama Dios danki pa kada problema. Awor pone bo bista den e Salmo 121 for di unda bo yudansa ta bini. Bo yudansa ta bini for di esun ka trae shelunan, e tera, e laman, E universo, El a traha nos na Su imágen i semehansa. Kuantu mas lo E kuida di nos si E ta kuida di e paranan? Kuantu mas lo E kuida di nos ku ta Su imágen i semehansa, ku ta Su tèmpel? Ai, rumannan, risibí disernimentu, risibí komprendementu spiritual. Dios ta stima bo. Dios ta loko pa nos. Pas, pas, pas. Pas, shalom. Shalom, shalom riba bo situashon. Shalom. Shalom den bo bistanan, den bo wowonan. Shalom den bo kurason, riba bo emoshonnan. Shalom, pas. Pas den bo mente. Pas den bo matrimonio. Pas den bo kas. Pas. Den bo finansa, pas, den bo matrimonio, den bo esposo, esposa, den bo yunan, bo ñetunan, bo suegronan, bo suegranan. Oh Dios, Dios ta yega na ora. El a yega, el a yega, mami rei yega, mami rei yega den nos. Oh, Dios a yega pa bo. Dios ta yega na ora. Abri bo Bijbel awe. Abo ku si bo no tin Bijbel, invertí den un Bijbel. Bo spada, bo mester tin un Bijbel den kas. Pa bo por toets loke pastornan ta papia, loke profetanan falsu ta papia i e profetanan berdadero. Bo mester haya discernimentu via di bo Bijbel. Via di bo Beibel. Habri bo Beibel, e kurason di Dios, e pensamentunan di Dios, e plannan di Dios ta den e Beibel, nan ta pafó. No a laga niun profeta bin profetisá kiko ku tal. Ey, profetisá e palabra di Dios den mi bida. Ah, no mi hasi e boluntat di Dios sino mi boluntat. Ah, ey, stop awo, basta awo, ba yega na e kaminda di trankil, e awanan trankil. Stop di kore awo, risibí grasia, risibí grasia, risibí grasia, risibí pas. Dios a yega na ora den bo situashon. E ta yega na ora. Turbulensianan por lanta, pero Dios a yega na ora. El a yega na ora. Dios ta yega na ora. Na ora na nos yunan. El a yega den nan situashon. El a yega den nan bida. Na ora ku e mama ku e tata ke el a yega na ora. Den pas i trankilidat nos ta. E grasia di Dios ta pas. Ora Hesus kana drenta un kas e ta bisa shalom, pas. Pas den bo kas, pas. Pas den bo mente, pas den bo finansa, pas den bo ministerio, pas. Pas, papia pas na bo kas, papia pas den bo kas. Pasobra ta yega na ora. Dios no ta yega den problema, pero e ta yega na ora. Dios no ta yega den malesa, pero e ta yega na ora. E ta yega na ora na bo adres, na bo kas, na bo yuna, na bo famianan. E ta yega na ora. El a yega na ora den mi bida. El a yega na ora den mi kasá su bida. El a yega na ora. El a yega na ora. Dios ta yega na ora. No na ora ku bo ke, pero na su ora, na su momento. E ta e mesun Dios di ayera, awe i mañan. El a yega, e ta yega, e ta yega. Yam'é, yam'é, pasobra e ta yega na ora. Ta yega na ora. E ta yega na ora, e ta yega na ora. Tur kos ta bai den su ora, den su momento. E ta bisa den su, den buki di Eclesiastes, tur kos tin su tempu, tur kos tin su momento, tur kos tin su ora. E yunta nanse for di ora, e yunta nanse den su ora. E ministerio ta nanse den su ora, e sanashon ta nanse den su ora. E ta nanse den su ora, e finansa ku bo ta warda, e sèn ku bo ta warda, e kasá ku bo ta warda, e yu ku bo ta warda, e trankilidat ku bo ta warda, ei, e sabiduria ku bo ta warda, e ta yega na ora. Pidi Dios sabiduria, pidi Dios konosementu, pidi Dios disernimentu, pidi Dios, pidi Dios, pasobra Dios tin hopi di duna. Hopi Dios tin di duna. Amen. Pastor ta bini, el a pidi mi e stul y mi ta haci e obedencia. Mi ta desea rumannan un feliz dia y keda ke paz. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Stima bosnan un mundo. Amen. Amen. Gloria aleluya. Asina ki mes rumannan, gloria na Dios. Ki bendishoná Dios ta, no? Den e mente ki ku nos tur por ta den presensia di Dios. Manera manera nos ta papia ku e parti, esaki ta bira parti di nos bida tur mehinta, hasiendo orashon pa nos rumannan. Gloria na Dios. Tata Santu, danki Señor, oh Dios, pa bo boluntat, bo kosnan ku ta sosodé den mente ki. Aleluya. Oh, Tata, nos ta sali den momento ku nos nos hasi orashon pa Mariana Pris. Mariana Pris, den e nòmber di Hesus, nos yama Dios danki. Danki p'e dia djawe. Danki, yama Dios danki p'e dia ku bo por a mira e lus, ku bo por ta ku bo por ta huntu ku nos den e palasio, den e palasio di Dios, kaminda su trono ta, su trono kaminda tin e su boluntat, boluntat, e sabiduria, konosementu, e gloria, tur kos. Danki, Señor, oh Dios, ku Mariana por ta huntu ku nos den mainta aki. Lanta na bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e tres oktober ki tambe ta un dia, Señor, oh Dios, ku abo lo bai manifestá den bida di Mariana, Señor. Danki, oh Dios, pa e momento ki Señor ta bendishoná pasobra Mariana tambe binti ku nos, oh Dios, pa risibí algu di bo. E sa, Señor, oh Dios, ku tabata e bron, ku tabata e sors. Asina e kuminsá e dia den bo presensia, Señor, oh Dios. E kuminsá dia den bo presensia. Li tin un dia bendishoná. Bendishoná ta mi. Ta ta Mariana Pries den mente aki. Tata ku abo lo bai su dilanti, o Dios, ministrá den su bida, Señor, pa e por komprendé kiko ta mal i kiko ta bon i e por tuma bon desishon di di hasi hasi orashon, hasi orashon ku studionan spiritual parti di su bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, abo danki pa danki pa e dia tres di òktober aki ku Mariana tambe a bin huntu ku nos i pa e por tin un dia bendishoná den e nòmber di Yeshua. Haleluya! Bendishoná bo ta, Mariana. Gloria na Dios, mi rumannan, ku tremendo. Mane mi kasá a bisa hoy ku Dios a tin un trabou di Dios ku tin ku kontinuá na Kòrsou. Anto Dios a man Dios ke pa nos bai Kòrsou, anto bai Kòrsou pa ministrá na Kòrsou. Riba un riba un mishon di Dios ke mende Dios a prepará tur kos ke mende ku djamars otro siman. Ami ku mi kasá ta bai pa un mishon di Dios Kòrsou. Djamas otro siman, dia ocho, nos ta bai Kòrsou, nos ta bai pa dieskuater dia, nos ta keda te dia bintitres. Dia bintitres nos ta bini bèk. Ke mira pa rumannan sa ku Dios ta bon, e trabou di Dios ta kontinuando tremendo i pa rumannan sa ku djaluna mainta mi ta ministrá, amèn, nos ta ministrá. Nos ta ministra mañan meinta atrobe anto ku djaluna. Amen. Gloria na Dios. E trabou di Dios tin ku kontinua anto nos ta bai hasié na Kòrsou. Gloria na Dios. Kòrsou nos ta bai hasié diferente kaminda nos tin ku prediká, nos tin ku trese mensahe anto e trabou di Dios ta tremendo. Amen. Trese mensahe i papia na e pueblo di Dios. Gloria na Dios. Dios ta bon. Amen. Nos ta bai Kòrsou pa dos siman. Gloria na Dios. Sabiduria i sabiduria i konosementu i para firme, perseverá den fe, anto Dios ta laga bo mira su gloria. Amen. Nos ta un nos ministerio mi ta bendishoná ta perseverá den fe. Anto nos perseverá den fe, tur esunnan ku ta rònt di nos, ku ta tende Dios ministrá dor di nos, lo risibí lokualnan ku Dios tin tambe den nan bida. Amen. Dios ta hopi bon pa ami ku mi kasá. E ministerio aki kompleto. Ta p'esei nos ta yama Dios danki pa tur lokualnan ke ta hasiendo. I e ta laga nos mira, i e ta laga nos sa ku te ta Dios. Aleluya! Tremendo mi rumannan. Tremendo. Tur kos reglá. Tremendo. Gloria na Dios. Dios bendiciona e curpa di e curpa completo. Dios bendiciona e curpa y completo. Dios bendiciona tur nos otro hendenan rond mundo cu ta volg nos. Gloria na Dios bendiciona tur oracion cu nos ta haci. Tur cos cu nos ta recibi, tur counseling cu nos ta duna tur hende. Tur oracion cu nos ta haci priva pa tur hende. Tur ora tur cos cu nos ta haci, tur henter nos dia ta dedica na Señor. Nos ta binticuatro shete pa Señor. Ke men henter nes dia ta dedica na Señor. Anto e trabou ta tin cu continua rond mundo. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios y nos ta para pa Dios. Awor nos ta cuminsa biaha pasobra ta tin laste cu nan a invita nos pa bay. Nan a invita nos bestel nos p'e Uganda, Africa. Ami casá no a bay. Nos a combersa cu nos conocendenan, nan di cu nos mihor nos no bay Uganda pasobra nos no ta nos ta nos ta mucho pero Uganda nos a bay den un conferencia grandi cu tin na Uganda pero nos no a bay. Despues nan invita nos tambe pa bay Jamaica tambe nos no a bay. Amen. Pero awor ke si nos ta bai Kòrsou. Amen. Invitamos mi Kòrsou, nos bin Kòrsou. Pero e lo gana nos no bai ainda pasobra pasobra nos nos tin kuenta di duna ku nos Dios, anto nos tin tambe pastor grandi di nos misa grandi huntu ku nos. Tur lokual no ku ta bin ku nos, nos ta buska advis na Dios anto ku nos pastor grandinan. Amen. Nos tin pastor grandi. Nos tin misa grandi ku ta ku nos, Mount Zion's, Mount Zion's Delft ta huntu ku nos. Amen. Amen di, anke nos a hasi hopi kos, nos tin kuenta duna na Dios so, pero pa advis, komo nos destiny helpernan ta Pastor Hacent ku su kasá. Amen di, ta nan nos ta bai Dios a puntra nan advis kiko ta mihó nos hasi. Amen. Aunke nos haya konfirmashon di Dios, pero nos bai seka nos hendenan ka ka kaminda nos a kasa, kaminda nos a risibí bendishon, kaminda nos bai tur djadumingu, nos tambe tin esei. Nos tin nos ministerio, pero nos tin nos kaminda nos bai tuchando i mi ta tremendo. I nan ta ministrá ingles, spañó, hulandes ku papamentu. Tremendo internashonal mi ta bisa grandi. Amen. Esei nos ta bai tambe ki mendi, pero nos ministerio nos tin kuenta na Dios so. Nos ta hasi trabou di Dios, anto e trabou di Dios ta kuminsá kontinuá tremendo. Para pa Dios. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan ta bendishoná ta. Bendishoná ta ku asina ku nan tur ta kana, anto Dios su bolundat ta kontinuá den nos bida. Amen. Gloria na Dios. Ya pa rumannan tur sa ku djamas otro siman nos ta na Kòrsou, anto asina kos ta kana. Gloria na Dios. Bendishoná. Amen. Bendishoná ta. Nos yama Dios danki, Tata Santu danki. Danki o Dios, danki o Dios ku nos tur ta un kurpa. Manera bo bisa den bo palabra di e bukinan di Mateo, bukinan di Mateo, bo bisa bo palabra buki Mateo shete, kapitulo shete, versíkulo bintikuater i bintiotcho, bo bisa e kas traha riba pieda. I nos ta huntu huntu mainta si mainta konhuntamente e grupo ki ta un kas traha riba pieda. Nada nada no por bini pa tambaliá mes, pasobra nos hasi orashon parti di nos bida. Parti di nos bida ta nifiká promé kos ku nos lanta mainta hasi ta bini den bo presensia. Anto Tata nos yama bo danki ku bo buta nos akinan pa ministrá dor di nos na bo pueblo, pa bo pueblo por ta bendishoná. Pa nos sunan e nos nos ser kerinan, esunnan ku ta bini despues di nos, risibí lokual nan ku ta ku ta sali fi nos. Risibí bo poder, risibí e gloria, tur kos di abo ku ta bini ku ser ministrá dor di nos. Danki, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta serka di bini i nos ta preparando. Nos ta preparando e kurpo pa e ta limpi, sin mancha, sin ploi. O Tata, pa nos ta pará firme den spiritu di bèrdat, o Dios, pa kumpli ku lokualnan ku e Palabra ta bisa ku ta bo mes. Manera bo mes ta bisa, asina nos ke ta. Tata, danki, o Dios, pa pa ta ministrá dor di nos na bo pueblo. Danki, o Dios, ku bo ta nos disponibel, o Dios, pa para, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná, Señor, o Dios. Ki dushi ta pa ta den bo presensia. Ki dushi ta, o Dios, pa biba, o Dios. O Tata, abo ta pa gran parti di nos. Ki dushi ta prioridat ta di nos, Señor, o Dios, pa ta huntu ku bo, Señor, o Dios, tur dia, Señor, o Dios, i grandemente, Señor, o Dios. Bendishoná ta, Señor, o na spiritu i bèrdat nos a pará bo dilanti, Señor, manera bo ke pa nos ta. Danki, Señor. Danki pa bo gloria. Danki pa bo poder. Danki pa outoridat. Danki bo mes a bisa nos, bo ta bai, pero bo mes ta bini bèk, bin biba den nos, pa nos tin mes outoridat i poder, manera bo tin, manera bo ta tin. Den nòmber di Yeshua. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Danki pa e tres di e tres di oktober ki Señor, oh Dios, ku nos ta pará huntu ku bo, Señor. Danki, oh Dios, pa e tres di oktober ki ku bo laga nos mira bo hopi di mas di bo. Danki, oh Dios. Gloria, aleluya, Señor. Un tin mas bon ku bo, un tin mas duchi ku bo. Pa meinta sinigita huntu den bo presensia. Pa meinta sin konhuntamente nos tur ta bini den bo presensia. Gloria na bo nòmber, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Santu, santu, santu bo ta. Santu, santu, santu bo ta. Nos tur huntu. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya, si Señor. Aleluya. Aleluya, si Señor. Ora ba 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 sete. O se sete. Yutaraba santo Dios. Aleluya. Aleluya, si Señor. Papá Santo. Danki mi Dios. Santo. Iri bi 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 bi. Oh, Santo. Dora basanta rabasiti. Alabasot. Eri ya baba. Senti alabasoto robosoto rebe bebe bebe. Aleluya. Aleluya. Music don't even have to play. Santo Dios y Señor. Aleluya. Tremendo otra Dios. Gloria a Dios. The music don't even have to play. Gloria a Dios. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. For me to give Sí, him sí worship. Señor. Mm. How I love him and oh yeah. Danki How mi I Señor. love him, oh yeah. Oh Dios. Santo Dios. I love him, Aleluya. I love him, I love him, I love him. Mm. Danki mi. mi Señor, aleluya. Danki, oh Dios, si Señor. Danki, oh Dios. Aleluya. Danki, oh Dios, aleluya. Rabasete rebesiti. Oh, danki, Señor, aleluya. Danki, oh Dios, aleluya. Y Señor, aleluya. Danki, mi Dios. Poder, poder maraviyoso di bo Dios. Bless the Lord. Aleluya. Give him glory. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Aleluya. Hallelujah. Come on, give Y him asina aki, glory. rumannan tur, nos a yega na fin di nos programa. Nos programa di Orashon di Meinta, Mi Ta Bendishoná. Di Ministerio Mi Ta Bendishoná. Orashon di Meinta di Ministerio Mi Ta Bendishoná Delft. Asina aki konhuntamente mi rumannan tur nos yega na fin di nos programa ku ta awe tres di òktober. Gloria na Dios! Ku tur rumannan di tur rumannan ser bendishoná i e Spiritu di Dios a bai promé ku nos tur dilanti, o di pa hasi tur lokualnan ku man di hende no por a yuda nos I he nos mes no por hasi einanan, e Spiritu di Dios ta yega awe fasilitá nos kosnan, pasobra nos hasi Dios e prioridat, nos hasi Dios e, nos hasi Dios e, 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 e promé kos. Tambe danki p'e bida ku nos a tin awe tres di oktober i nos a bai konhuntamente den su plenchi, den su palasio dilanti su trono i konhuntamente nos sigui dia awe bendishoná. Ta waksam rumannan, o Dios! Pa Dios pasobra e ta pro e ta komienso i e final, e ultimo palabra ta e tene pa nos risibí su revelashonnan ku e lo bai papia den nos bida. Amen. Un dia bendishoná, un tres oktober bendishoná. Te mañan ku Dios ke mi rumannan. Gloria na Dios. Shalom. Aleluya.